Eje Nensoko TV uburoso bw'umugusi. Wakiri mnyamambia bonega andonze asema wakiri kurwa asimambia bonega yasaye no miyana ndo mwigenwa oyotere litukubone lya rero twanyare korana ende litukuligia litukulinde elinya sawito atwancheire andonzi asema wakiri kurwa ebitunu bitu byonse bya gusi chingongo nyense amone jinse munchonsi jinse ya Kenya na bakwanirie aseretara Yesu Kristo negende nganya saye bimiganda okobokirie naende nakwera ningambia mono asoko ngalibaga oso anenda ase TV yao asiritu kuri rero Kenya saye bumiganda yurigoro mono akurae naenda akwimukiri igoro asikindi gyonsi cyo korasimambia bonega nintagete nkwa negoro yo buna nyasa oito abwate mirobere miya asogima bwao manyanga kero wetera samangana makongo nyasa ebotambe nigabwate mirobere miya asogima bwao omuntu narega igakero kende bwangire n'abantu baye wangire ne familia yaye wangire n'abantu bakona bari byasara wangire na ndonsi na kindi yose ikyaho karabantu bari kokoitaba munyore Yusufu ekera abana bamwabo bamwangete bakamuruta ase bakamuonia gocha sense ya Misiri baadaye nero jete koba ekenene nero gocha ko museboko kobakonya na kobatolya kurase syo bosomba igo nyasaye nkorose yare kitaraje chingia aso monto ekero mosemerete nekero mwigenete nekero tigarete ko basobane ne bwaye tukulire lyonsi okonyorange ibintu byabere bogeka ebintu byabere bitali biya ebintu byabere bisaregete manyanga nyasaye nabate plan yerengiya nabato murobiri umuya asubugima bwao asikinde gyonsi okora asimambia bonega nintagete nkurae atogenda soso nyasaye tumuri ningambia muno egeranya reko bakawikira nemirobiri yaye emiya asubugima bwao ekegeranga nonye byararekane ngatibiri boronge nonye bugimo borekane ngatibiri buya nonye bitu byakire bogeke byasarekire abane school fees yebolete rent yebolete egasi yebolete ebinte bikongete nyasaye nigawate mirobiri byabotambe asabana baye ligere yangotebi igabote bangoro segero limeyane orokwama nigakorososa eliremente kwama kondo rulime yane rotali kwama nigakoro naja orotukutara somoro ayenoro sengia rwanya sai nigorugwente gososwa egeromente kwama nakikora nyasaye akobege tole moyo okoyana nenda akoreri tukuri rero elindo mente kwama elino musobo kogendere omwana nyasaye anonsi asotegerete kurwa ase bitune bitu bya gusim chingongo nyechense manyanga nyasaye nigawato muroberi umuyaso buri mabwao akubangere tamaya egero nyare komenta kwama onyare komenta gukuru misobuke yerengia tigatogenda sobusi nyasaye tomo sasime tomo togie tomo tebi ngomonene nyara kwa kogoto susa egere tomente kwama Kristo omotogi unaense na byonse biro asema mbiyabone gari goto akobakire twakoiro na sinja nyasaye byabona sinja watu bokirie na byabona sinja watu relituko tatabe miganda twamanyire ngaye ekero olime yaito na intume yao kende yose getoko gosaba nyasaye nigogotwa omo tegererio yegana mubikira sababo kao we Soko TV ekera kobo kago soka kujya sibyasara byaye ujya segasi yaye tatabe miganda mubikira sababo kao murende na ndo murai na ndo muhagate bya munasi bonsi abati sabara asetukurero nyasaye baraya sikisabari bakogenda abakogenda nebyuma birokisina bakamwanya abantu Kristo bentere bayao obaraye baikebya nende bera newo jasi family cyabo asingi cyucinguru cyao nasingi cyobane bwao abakogenda asibya saratata nabe kirasama wakao Kristo korobanja kwao asibya sarabiri igore bisieri bya igoro bisiege kanete egere bya sarabiri Kristo byara kwa bikorekana bitwaro kwama okorokoya abana bawo kogenda barasigas au chobis au kobwa mono abige tuge Soko TV nawe bikirasama wakao abatangazaji baito bonsi andonzi asibaho toretara report kurwa asemambia bonoiga niyo nabekira sore Kristo obaraye na endobo nyasawo obe nyasaye oye orentenera
obe Nyasaye oyo kubarenda na kubagata ikigera nayo monene tigo buya bwaborekane n'ekinguru cyo Nyasaye kireta wale ikigera ya Nyasaye tigo bane bwabo bamona intwe na kubake na kogotokia singi nchobya bwabo na singi chinguru ogendete gotorokia na singi chama bera Nyasaye to otorocherete ona sima mbega to witigire na endo torae na endo bamona intwe wikamaragoba tulibakireta rero kulyo bonene asingi nchona ya Nyasaye to na sabira yansemere tu buya bwabo isiyo yana manyinga Kristo Yesu ro mutorito amen uyo ngokwana monaye no muranda cha fete ageta kura Happy Church Ministries International soneka Kenya sabi meganda agose seni ngote vinga shalom uende na amani ya Bwana amen. onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senike asaliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabokorigirirwa na kiro muntu sirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurireria ayabuno motitirira bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV.
ibono ngiguchunchugire gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amogosori webegi iyokorio kiraritko orio chimamosi igochakira egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Mrna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa igulibaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yobwikiranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chiana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusiyora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusiyore asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusiyare emuletie tonyara kwa batoko ireke gusiyoro no mugusiyanyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Soko TV oboroso Tumuligeria bwigeta sengen Soko TV nande tuachira sori mambia bono no gusaba no kwigena kwa na Diana kwa bokiribia kwa nyarigo kuyarigania somero bya uyeri tukomanchi tumuligeria kwa nyarigo kubike emirobiri yago bya ero nyarere niko guchakia emirobiri yago nabo gukirania egendo kiryo taitugerania siri tukuria rero nabo gasobuguma butameni ngo yoringe twatebe tumako no bibogwe tuma kwa boka ankyo chinga kichiria kwa niri kuboka wacha kuyarigania
somoro birite nsoko bwakira litskuri lya rero nigo tubwatamage tugochikunyara tugusanga naye tunyara tukomanya tunyara tugosemania nabego gotebanie butamba sigeta singi tu Nsoko TV asumtana ito Facebook noto live ne Nsoko TV YouTube noto live ne Nsoko TV somoro birite nsoko bwakire nabega sinamba ito studio 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoire nabo kunyara kugusanga naitwe tatebinga emambi yabono ngakikwabo kire kwa chakire kuyarigania nabatambe togotebya nga ekero kwanyorire nga omugano nolega gwa sole segendo ngiro taito gukwana naitwe nigo gukwana nase nambe yetu ye studio kwanyara ko gotebyo bigasumtana ito Facebook botambe no gotonyori kwanyara ko gusanga ekerengero gito nakera gwa ikira sinsemo chiri mwanjito murigeria nabo kunyara ko goto follow asumtana ito Facebook weka YouTube gwa subscribe rindi kwanyara ko gotosira tonyara togosira nawe kamutuna kwariganiye somoro biri Nsoko bwakire botambe ko gukwaninga bwakire wantebya nga bwakire biya Oncho muligereri nenche nago kwaniringa itongo mochochi na yote benga itongo nogaya doche chetri chitaika isano na ibire maiga ichinsa 12 na namono mwancho muligeri to kwariga ososo murubiri Nsoko bwakire rero togotebaneli tukolia Jumatano gosetichi gatatu kunga Wednesday edition ekara to kwariga ni litonyara koba tokoba sobwa munana mono litukolia rero mwancho muligeri ndonsia sole to kwariga neretia manga mabo matengo botukobwa bwale ngo botambe chinga kichinde go kwarina kwebolinga ngikelike bwenerete bale bunangote abotambe asomechie yemenene okonyora bona libakogenda nganonya ninkalia barora nyore bale okoreke barua sigete magoroba ekoroga maite nchiri chikwaga jure chikoroba kwaga jure Diana gusi ichi gokoru chikoroga bakabotuko konyora bona umuntu mbona akari gukora obarabuka rero bakore okonyora bali balengese sector liyobolendi mbona alenchira kogenda nyumba agendete kuna guchikoranga ngikiriya korekana bande bali bayire cha etundu bali mambia bono bago eonie gwa kumambia yabatebinga lendere tamata yu abere nengoro baora nali bakikoira na guchia nyumba igane mono asomugusio se mambia bono togotenga bono lende twakwanire naye boka onya turaboka kurwa segetanda kya iliyo nyara ko gukuyarigana nabo chakali tukolyao asenchira bwekeno rero kiri kitariki 11 umutienyo yo no yo kabiro mwancho muligeri mwaka bw'ikirubere 25 nemo anemono bunara batebiria se mambia bono gototebia sobere telito nyara ko batoko genda asobwa bunga kidayana mambia gere mambia rembia yarengi innocent na no metinga litukuri goro nagogete sana anengwa kirinya sainga mbio mono tware na ndenga kiende nyasaye mbia mono to wakira se chinga kichinde na ande twaro radire se mambia bono yakara rende togotebanga kira lituko kira ligochicha togotebanga nyasaye twichandire ugusia gatebire ngana lero ndendere baligererie lyo babatebinge nkoro ndendere ndende bono na ntumambi dayano igura witagotebanga igoroga agogete litukoria lero nayo mwanchu muligereri onya litukoria igoro tonyore tikirike bwenerete kera kwa kenyorire rero ukibeka semesa umanyanga nyasaye nero letoro batantu bagendete kurarancha na maine na ra no nyine chinsemo muchanda actually yo konyoranga ande aketali bese chikole nto muchanda konyora machi tayo bantu bari kunyara buna bakuragera lakini umwanjito murigiria mona soro ngoro gusiya kare konyora ngimbrango twere bantu mbara chakolente ndagira nga nubwatebese lakini asta yo chikukura ndagira kwara mwakiro monguru ngambi ya mono ko kwaboka kwara litkoliri kwara mbura mwago karakena nyasaye ngambi ya mono Diana ekera wantu kwanira igoro yembura na chinga kichindo konyorenge mechando neroro bante bintu bibabulite namaine bintu bibulite abakenya bakurara nchara narolire matino ngusie bantu kurara balenchara kindendo mwanchito murigeria togotebanga twetume nabakonyoranga wetomire bintu mbira ikambira ababiyara kinirene no gusaba no kwegena gwitonga ibintu miche bibabia no embali gwikira boniga bataranyore ndagira nyasaye nagenderete kubakonya naroche no ene serikali negenderete kubwato bakonyi bwaye abarayibe sokiri bagotebye serikali era lingenchara nere mense eri bakonyi bonyari bogwikira na igonga no sia sori kana kumwakira munguru ngabya mono kwararire tukoline nani togotebanga somuro birite Nsoko bwakire ekero bwatinga no taito gusanga na into asigeta senige tugiye Nsoko TV namba yitu nigere 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoere weka sumtanda ito Facebook wanyari gukobeke kerengero kyagoro wasanga na into mwanjito murigeria nandi gwatu follow weka sense media korkwanga nero YouTube nero kwanyari go subscribe nero mirobiri tunoire kwatu bwati atogoteba boigo
buna butamu mwanchito murigiri getasenge itegero ba kuboria nganga imugo toka se county ya Kisine county ya Mira batebi ni gotoka senseme kurwa nga pang kwa ikase county ya Nairobi ne county chinde chitwetana ni watu nyora senseme kurwa nga signet kwa nyara kugusanga na into mwanchito murira igonga emambi ya bono kwa na naitwa sigeta sengitu ya Nsoko TV totebenga ngekimambi ya gere nabayigo kwani abantu bamino batebinga kinga kibine chiga baswasomoro bire Nsoko bwakire nando baganiri tukoligia wanchumurigire linto egenetenga ntu mugusinto sese niri kolende nto mayetenga chia matenchire gusina chire chikorara nchara bantu mbaroro konyoranga bataliye tikende Diana no ngusi talibona twakina twachagete tukunyiro ngori mugaso kwacha konyora abantu bacha kuragera magoroba kolende aba bagototebya iguru yo kuragera matukaya Diana babateba ngendagerere ya mana sana somonto nendagira ya mugaso ya mugaso liyo kolemeremo igonje nchagete ngori ya gutukutukulia ukorara nero kurende nchire ya motogoteba nganelia kibinto ibwanete gotoka kiromonto chinga kibinechi naboko bokalende oboko nyare ko bagugwaka kiliyo tebekananga no nagaticha karabu simekeno ane lisosa chinga kichito komanya naboko lire chiro libe chibese cyo obule ebituma abantu baragere igorende twakorange iri mwanchu murigiro so asomorobeli ntwa machikonyoro che Diana tete tuchaga upunguza bali ya mashabiki togaso etase program go so asomorobeli ase mambia bono baganye tetu barangelia samalieta boni ndo chega iga ngo chakera ndara chakera Duke Nyakundi agoteba gali chinsemo chia kino 87 Kiambu agoteba bwa kirebuya Enoch Makoli agoteba baso sumurobelio agoteba Modesta nindo china begete mam Modesta Makoli tata Evans Makoli musolibwege su Charles Luanga Eric Osoro Jeria Kirbo nindo cheno kumochere Ediva Yeski Mwembusurengi ya Embuni ya Thomas Saizi John Kebati na Clinton Ondigi kwa niaba ya balitoka na barumire mongo tambia mono sana Enoch Makoli asoko kanelia Clinton na boigo John Kebati emambingia gwe Margaret Arasa agoteba good morning Nsoko from Nyacheki tumiamuka salama mbia mona chinseme ichanya cheki Enoch Mochera agoteba shikamo na inje goteba marahaba mwanangu Nsoko nya sawa ngancheire na roli tukolindeli from Isebania boda nkokanelia staff toko koranere gasi na barabo balibale kitengo kilia customs na kia customs ya Kenya na Tanzania agoteba nga wakwena asubuhi njema pia agoteba takweba ina korokoro kwa Badisheba oyo gotoka chinsemo chirichia mwanya banda goteba atwale mambingia na ligelia yali kurukunga Helen biyamono Rogers Nyariki na re kwaletre kikosi gaiga nindoche goteba lese mambia bone Nsoko bwakire nigali chinsemo cha Amsterdam Netherlands agoteba watching live ale na Kemi Phyllis na boy agoteba igale na Aiden Nyariki Maya Nyariki na Kirubo Pande Elvis Opande Mongi na Mocheche Lamek Yobanyarumbe Anthony Ragoli na boy go Kaka Junior Joshua Mbuya Tirimba Kevason Bosire Kirandi Dennis Mosiolio Ndima Jones Ogechi Bingwa Nyamuri Mugadishu Jared Keburi Charles Mumanyi na boy go Jones Bundi Amenya Barnabas Ratemoli Tunda Green Richo ni Mayaka na boy go Toto Junior na mwata ya family yugotoka chinsemo chirichege na Itambe ime county ya Nyamira biyamono sana Rogers Nyariki ko chinsemo cha Amsterdam na bocha batotebinga ki babo kwa na niese mambia bono tonakwegera ni ndendo mugusi umanya ndikende Jessica Mura agateba no ali chinsemo cha Pipeline watching live mbiyamono Gideon Atika agateba kurwa chinsemo jirichia South Mugrango no ale mbiyamono ase Gideon Atika go swaso murobeli ndoje Benjamin Omwano Thomas na agateba watching live from Boba Sibo Igesa village with my wife Damaklin Kwamboka pamoja na watoi Lewenson na boigogi Giana na my dad Kambaga Nyabuto Mam Paris Ango Gigi na Auntie Ruth bro Hempston na boy gagoteba Moses na boy gongoteba le Andonyancha my sister Caro na watakia siku njema uyu akurunga Benjamin Omwano o Thomas biyamono musoli bwege susuna akorolele watching live kuri chinsemo cha Nakuru City Salams Club biyamono Javet Ageta no murandi uli ochora arandi gaiga Javet Ageta mumanya watabwa kire andonsi ase mwabokire kurwa ase mambia lero kurwa Happy Church Ministries chinsemo jiriche international suneka wataba tuko pamoja na Happy Church suneka hadi mwisho wa kipindi biyamono Pastor Sogoto igolali tuko na masabamba ya umusolibwege susu na ndenero letre list ya yagaiga agatebanga abaiga babo kena goswa imeyo murubelibwe Nsoko bwakire agateba makogoti unyangaresi Diana Murabi Ndemo Innocent Onyango biyamono John Kebati Salomo Nyoni Jones Obundi Amenya Joshi Mbuya Tirimba na boigo Edwin Mbaye Enoch Nyambane Rogers Nyariki na Andrew Matunda abu bali banyariko bagotebigwa basoso murubeli mbiyamono kwa niaba y'abarali bonsi pitoka bana barabo musoli wesu asante sana nindoje John Kebati na yara wira nirega asante sana mkuu nindoje awo yokurunga Milstar Mihista
bosire liete neli kongwake lakini tigandara tema kulibwa tigata bagali chinsemo chia wajia agateba ya oyo iga kurunga Bernard Mugendi bosire watching you live and say hi to listeners and then Soko TV presenters mbuya mono Mr Bernard kuruchinsemo chia wajia kera tu achage to murobeli ben no akabeire gwacha ukarabura mbuya mono Soko irana na mono nyasanya alko baga seseni aswali mwanya alko baga so chigendete go soga iga nindo chega iga Jeria Kiruba gateba watching live esemambia bona gateba Women Crash Wednesday kurwa ngumbu man mabaharin Kingdom Goika and Soko TV na Diana Binde mona boigo amona na basubati bonsi piben Soko TV mbaka seito kanyimbo ni doche gateba mwakiage village na my mom Mariano Ngeri na my daughter Masdiga muram na basubati bonsi batwale litukuligia kwa niaba ya basubati bonsi pingoteba mbia mono Jeria Kirubo asoko bagane nenche tigante byumungino wanenga ki happy Women's Crash Wednesday igo ende semambia bana moigwa Eric Okari agataba good morning etimu ya Soko bwa Kire show Diana Binde mona Innocent Onyanga as usual I'm always watching you live from Machakos University hadi tamati na wasalimia my dad Richard na boy agataba Mose Mam Josephine Mura from Sugumo PG Nyacheki nabo basi agateba wishing them a blessed day ahead. Christopher Tandi atabwa kiribu yakuru chisemo cha Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mamo mwabo kuruku na tatu mwabo ata Muranga nabo igongo kwani yale ngina byaro kurugunga mother in law Mary Mikae na abasane ababisa baito bonsi pina mashabiki on CP yen Soko TV sema mbiabono Diana ta tengtigira gwese Charles Luanga nere nindo chinabegete kikosi kya yega igagateba gali no mwalimu Charles Luanga ole chinsemo chirichia Nyamira County ya Sakurunga basement streaming well Wednesday ndani ya show with Weldon Yaore, Sylvia Mura, Levi Kwamboka, Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka na wenye wivu ndio wabaya. Timu enene sana. Wenye wivu ndio wabaya. Sawa sawa. Kuna manchito Mulgiria ujumbe ndo chini chinyinge nkwera ntutunya toko gisoma lakini chiga kimne chigana inche maitengani lingana liane li mwamu li rabo tingina neri mwamu manchito Mulgiria ne lingana li diogo segetana toko teba inche tigantebe diogo segetana no liga gwa sembeo mu direct tokerbekire liko teba nga tolera buna kwanyorirwe kera bande bagendete kurwanira okweyana kwabo komweryo tobase ose tolera buna kwanyorirwe ekera bande bagendete kurwanira okoyana kwabo komweryo nalingana lito lyogo segetana goselingana lirabu aserit kuri rero mwanchito Mulgera lito basakuye liriganga kwanyoliru chinga kichinde na beratoke wako wale koga demere mu kwanyoli chitage kaisano yene chiamana mbabigete chinsogoika kurende tolera mono inyore ngumuntu nalese nyagitali yabono igagendete kurwanira ubugima bwaye naliako ya nembe arole gosengo nyarale kabaga moyo to basa kobwa ngayaye bintu gete byasalikire mono anto mbarora babwa tamanene gwetania yage semambia bono nabugo twakiresi imigo cha studio ntwateba lingana lirabwe kera tokolirwa twali chenje tugateba libelingana lirabu nabugo twakiresi imigo chaga igoto tebinga ngakire naroje Bartolomeo igorongo ntebya lengenga chibaranchi yale gweteka Bartolomeo mbiyamono asoko bugoliye kitambo keligyo ko bekabara yasa egento gilikurunga responsibility bamanyenga nkikeli bagakora kulendo mwana uminto Bartolomeo tolera mono bintu binde mbiroro birakolekane biya sana kulende ekero kubuliri bolyo no bwate kiliyo tebanga bwana bwao esemambia bana tokotebanga Diana tebire ngana lirabu liyo tebanga tolera mono ngakwanyolirwe ekero mwanchumugereri abande bagendete kurwanira ubugima bwabo unto ndaendete kurwanira ubugima bwaye sebono iga aba agatebanga kogenda bande batebigwa matuko batigalite nabere namaini bande bategunirimo kwana konyole situation kamino yumuirio gagatebunga natigaliti mono burere bwa cancer borbo gatebunga chinga kyotigaite na chichi kurende mbare bagotebigwa gwitira sinya sai kwanyoranga obugima nandi bwa chinchiri innocent okay igole no mwanchu muligereria namba ito ya studio nabo kwa na Diana semambia bono 0788666663 enere namba ito ya studio 0788666663 elionyara kwa gukwana na intwe ndaragwateyo ingana lya lira bungiri wote bya semambia bono ren Soko bwakire wakire bya ngo tokokwana nere mambia bono kairio gitibi yako kulaini lama kurumiruka mbabwa tete kurwa miruka okay miruka mbiere
mbiyere kabisa. Okay. Nise mbiyere. Tolera buna kwanyurirwe kera abande bagendete kurwanirira okoyana kwabo kwa mwelio. Akiringa linga nelirira bwo kuri bekase kirenga semambi yabono. Abantu kamenyete. Abantu nigo baho tibero bati yo kurwaneza. Lakini nyasa nigo tukumutanga. Okay. Inde nero kuyikingira na nawo tukunomo gaso. Okay. Ikona li turamenya so kuvunya sama asokurongo. Biya mono sana kuri chiseme cha miruka. Thank you so much. Asogota tebinga linga neliera kera ko lirigerelia. Agota tebinga igere arualia se county ya Nyamira. Se muye bunge ya se ino ya West Mugirango. No arure ko. Miruka ngete mo bebeka ine na baro. Gose naira ga distance. Naira ga distance ya kego. Chibando lichi arekoni ikenyoro siringi 10. Chia ndi gumiruka chiri chitaka 10 ne chiringi 10 na isano ngoenda gwarengo. Yeah. Bate miakelia magega kebati. Wale ko tebigunga bugori chibande cyo irekeroka. Lakini ni senti wanya ore kenyoroga alia. Chibando chione tu siringi 7. Motoliro. Timu ili yaone ti chibando siringi 5 na bego tebe. Igo mwanchu muligerelia semambia bono to tebenga enamba yeito ye studio gere 0788666663 elio nyara kabo twakira enambago amini esimigo chagaiga watebiringa na lira bunkirigo gosegete sebono mambiga dayana kobolinga tolera buna kwanyoliru ekera abande bagendrete kurwanero kwayana kwabo kwomwerio asemambia bono bogoto tebigo chagaiga se studio Dayana ndabwatini mbwate yo mwerio bwate yo mwari tumanya kwa ndo mutimuko nsoko bwakire Bwakire biya soko bwakire biya ngotogo kwana komo oyo ngaro mwana sabina makori biko jira mujya nyaramba tabozi nge watereta ige farandi kima kata misukuru no na watu kireke bakiara ndako watu kabara mambia nge bone nari gote batumugiri nyasaye asitingira cyosi naro watu ko wakire ngaki na kirekero okay biya mona sana gabwate kuruchi nseme cha West Mugirango nere Nyamira county mbwate yo mweri nyarambe no thiere bamuna na dabi no ngwano mawawo era nsoko bwakire nsoko bwakire biya oyo nere umwana w'umugina jasfanya na kuwa kuruchi nsama cyabo kiambulie mona yakibaye okay kiambulie gutokanya maya Nyamira county okay angena miruka bana wate abaga mitiro na tuguchi miruka yotoka West Mugirango West Mugirango mwana bana singane wa igase ntema ye TV ito ebatenga torera ya turanyo yani turanyo kulingana bunanyero chero tebanga nonye twakodi bigero biri kuna manyinga wabiru nkoro okay Ibonga nturanyo watumo sasimenya sae tuegene na takorege ntuki tumubwati chibaratelche na bondo chate akorengera rikwana na were gento ndakorega buru gento goteba amen biya mono kuruchi seme chia nyamaiya wago igambaje batubote bingosi mochakira okari mirimo ningagerete bono mirimo negendete soko bwakiro mwanchu muligereri buna twagotebiri na ndelingana na lieri lirabu Dayana ako nakontenye ya monere go chagaiga dade senju twanyoru je bwate lakini nende muligereri ngoira na tole tokomanyia maiya senchiro bikero mtiga Dayana arabwatechu era nsoko bwakire hello Dayana ngaitenga ngayaga ndaguchi maiti ndo chesimie kirete okay biyabaro sana Fred Mogambi yamono ningoroche Barnabas Kebaso Enoch Makoli umusolibwege susu etimu yonsi bimwa Matenya Joshua Barnabas Kebaso Jeria Kerubo Mbarikiwa Dennis Kuku Pai Jared Yorule Matuleti Victor Sabos Magoto Teresa Kemuto Dio Kinyakundi Enoch Makoli Margaret Arasa Boigo Enoch Mochere etimu yonsi ipi chingaki togo chinyora ngoira na tole Dayana era so mtandao bako chipunguzo kole ne basa 2:30 gojisomole chionsi pigo agonye terasomo mwancho muligereri Dayana tokoira nango ya Somali kolende tigatogenda umuti mugo tokoira na so asamaya tokomanyinga ninki kegenda tegokorekana korwa ase chinsemo ao no ene se binyorole
Soko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murubiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Soko TV uboroso umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye ni Soko TV uboroso bw'umugusi. Chumuligirili chetire 30 maiga echinsa 12 asemambi abona nabuna twagotebe tukwirana kurwa somotimoko nigotogo so asensemeli ya mayiri tukumanyia yagendete gokorekana kurwa chinsemo tutaete koraira na sekenyorugia ito kere asensemo ya gusige kurugwe manyi gotoka asensemo ye bunge ya Kitutu Chache North asomongwano yo mo aselieta Dennis Bagaka gasiriti bugima bwae kerali kurwa na sesegi eligendete ga TNC ya Russia na Ukraine mwanchumuligirili asasiriti bugima bwae asensemo ya Ukraine kolengana ne amate yaye nigo bagoteba nga Dennis nigarenge umunyanyimbo bw'gekosi kia KDF imeyense ya Kenya kulinda kanyara kwa kogenda sense yo ya Russia elia chikoba gakulikirwa buno umunyanyimbo na ase anyara kwa gagosiri bugima bwaye senchira ya mubasoko no mwanchumuligirili roboti yoru toronyole asenchira bwekeranu no mulikito Vincent Munda. Russia bonye bwete kero bana baitu Ukraine gatebirasha emebere no nerega njyo murusyo bono igondege sunteme
amone family ane yonsi n'abantu ba minto banda abanjete umwana oyo iga ne kenyoro kiemanyi egotoka sensi ebunge ya Kitutu Chache North asenka yomugaka John Ombori no mongina Veronica Kemunto abuo bakoriandire amone amate yonsi eyu ekanasteinse yekiriri kensakia kubwatekana no gukwa kwa mwana obo Dennis Bagaka korwaiga makega Bagaka nigari ngumunyanyimbo ase kiombe kyoborendi aiga Kenya kia KDF nyuma batara ewe konda na kuirukiwa goika imeyense ya Russia elio gocheko yesira ase chisegi cyo gotingana monense ya Ukraine agaja kolwe training akanyorekana no muntu an expert kia bosigari bakamosoya sa mangana yo bosigari military ya Russia ono anyubwete bachagete kurwana Russia bono ekamana kumubeka msali wa mbele asesegi n'abana bandi ba Kenya ga bakarwana bagosuguma lenda ba Ukraine uchisobo mate bakasuguma bakaeba Etania omupaka wa Ukraine na Russia ono kibaika mabu one of the towns mabu no abana abo bajete bakaba ambushed yani mwanone na abande bagaiterwo korengana no report kurase kiombekeria gekumurekera mangana yoborendi kia Ukraine Defense Intelligence nigo kiateba kianyorire emebere y'abakenya babere Dennis Bagaka w'emyaka 39 amona Wahome Simon Getitu w'emyaka 30 noyomo abo barenga sekembekeria kiare kurwana chisegi kia Russia asomochoria oenegetike mirane getindi kechinse cyo ibere omoche Oleiman amangana boiga kubwatana nebyorokererio bisenya gusira abwasago teba Bagaka nigare kwarania amangana gwetera njira ya WhatsApp goikomo chakano umakoyo naryo Bagaka atachiti goikereka egento boigo kiaira baibulio bokongu ebirengererio na boigo libera litindi Ombori niga komenta goteba nyagusira nero rengeri soliaye gusenainde obotamiro bwaye mawasiliana achieta kabuto akagenda Russia ange 1 2 3 weeks tukuwasiliana akontenga ne training tole msituni. After that shortly kibairwa se mstari wa mbele huko alibona mwasena kati yetepi omwana oyo ganero olenge omugati ona nje na retire kare 206 gone gondeka timbu atigia sara kende ngokora omwana oyo bune kwika nero uri una kondenda nere ndagira yane inkoli magoroba na mambi nero uri komboli inki kubole tabu Oino mwana ne in fact bwa maya mange ntanya kwera sankole. Amate yonsi era senkeye ne kerokererio buna basirire omugambi egento gyasugumire amateye kubolia chiserikali chonsi wesanania elioko bakonya gusomo beroyu no ikeboge tutu wa sensi. So I'm encouraging and requesting our government go to the county government kote byo mu governor ito mheshimiwa Simbarati Chavet na bande bons babugaterane baikengane yase president ya itomo iske William Ruto linde litonyore usaidisi tonyore umubere ntugende toragani no mubero ikaiga na intutotembie mono kiagera serikali nero yokera tokonya ekero chinga chinyinge chigasaine kubwatwa na magombo igoro yabanjo babo gusirio bogima imeye chinsechio nigo abanke babo bakubolia serikali erotote emebereyo na koyerania goika chinga chiabo. Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanjito murigiria tugutigana na roboti uro nigona tugoika soroboti ronde hasenka ya Felista Kaunda hoyo sireti obogima bwa imense Iraki metinye tatu ya itirebono ya sokiri na usobo konyi kurwa serikali eri bakonye komoenia omwanchobo hanyarega kwera ni wa imense ya Kenya hanyare gakweniwa bunekimira kyomo gusiekere Felista nigasireti obogima bwa ya sense ya Iraki maiga yokurwara asama tukamake Mwanjito murigiria na roboti uro abetero kwa na mosakito wikiri forenge turaronyera kurwa studio ito ya kabere Nobororo omoichano na mayanda manene ayuwa bwatetense a sekenyero kyabogeka eward yabogeka ensemu yebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii asenka yaye omugaka Kenneth Kaunda no mongina recho abobale abobali ba Felista Kemunto Kaunda uyo sirete bugima bwaye emetinge tato yaitire imeyense Iraq abwasa chete gukora emirimo elyo kwerigeria na koyesira enka yaye sasa marieta nguru kurecho Kenneth kuruga abogeka mariba aki umwana oyo ane Felista Kemunto Kaunda aki asirete
omenyire omotinyi ono oyo gatatu wansire omwana wa Felista nero omwana ono manene lakini okure omwana oyo nero oli gonsupport nonya mbono ugima ndachikomera oboro bokongo naende omwana antiere ngocha korenda bono igare arwarete oborwaire bwa enkoro bono timbwati njenjera ndanyare komorenda bagokwana n'abarari mambia rero nigo enka amona bamatego cha asenkeyo borokiro muchano obo ekiagara gwikira boniga omwana obo oyuore nyagusira tarairanigwa enka erinda cha kwenigwa buneke mira kya gusike ganetie chibese icho etwaete omonto naroro omoiraki bagateba ng'ana bagotobwatisi tokamwa achikoreta bono ochiroro lakini onyochieto nachiete ochiroro lakini erachite rieta riri omwana akanyona nande bachite bagakorikania marieta bagatang'ania eriane bakarika eriaye bono death certificate eri ekare gochi gosoma naende yareta obotantani ng'atari Felista orenge oyo na omonto omong'ao Ngorokufora mora ngobwati Felista moisiko ominto gaki osirire otutigeire gapu enene ase eng'encho nere orenge oyo bogokonya nkaga iga otosokiri sana ndomaite ase torachakere buna inche nasokire sana nde nere iyanda rinene sana gwarerire mpaka nonya ebinto bionsi biabange chiamesi tware kobera chiarusiwe twebire kero nonya amoeri kagocha agotuomera obora amatanga aya agaerete kare gose emerwe negenderete nyagosira niga atigarite amatuka makakegima erinda akora omogataabo oye bwokora emirimo ase ense ya Iraq erira negocha ase enka yaye erinda achikobagachira abaibori baye enyomba abagoko barinda abana baye endoto eye yabotokerete enchera magegayo korwara ase ekegeke ono Felista nje konyora ng'akire Simeon Debiri tarehe 5 ogende inche ne cousin yaye koruko Gloria twende airport tuchikumuyi tukamanya konyora togwakerwa esimi bona Felista orwarire from nowhere ng'oro meme rwari toire tari konyara gokwana aki togwaka esimi ochiarira akinare naki Felista naki atari konyara gokwana naki are ngonyarekana momobeke endegere nde bunare igo nachari ndache kurwarirwa iga Kenya akaigo ni Saturday narakeretwe esimi naki Felista otonyorire nonya nabo niga bamatabwo bayesabire serikali gekobwatera n'abarai korwa ase orubango rwa Gusii amana basamaria baya bari n'omoyo bwogwancha bobotesia erinde nyagusira aretwe enka ngosaba abarai baitu bonsi ba Gusii na nkoro Nyamira bari twaete chikura buna bona aba baitu bonsi pinto abegete kura itororo agitware gosaba ng'abari gotobwatesia ase obwamo omwana oyo totare gocha tomotindike buna ekemira gietu kia omogusikere erinde twebe naende nonya enchera nonya nkuru akwete abageni ko bagocha engwesacha nanyora kare ngo naba bono mpaka boniga natigaire bosa timbwati kende ebese yetwachangete ntwairete tokarwechi ase Iraq batoretera omwana bono ntugaiga totigarete bosa gaki togosaba tobwatesi ende tokora amang'ana aria aki abanto baminto kamoranje kobwatwa okoboko mpaka narobio onde tari okombwatesi naberire nche bweka narigiri mpaka nanyorire embasi ase omwana achierete aki motagosoa gatinto mati ose bagotong'aina babisa omwana tari oyo bweka abande bamwe abo mbare basirete ekabirenga muneyo bono nigetigarete ase abarai bonsi korwa ase orubango rwa Gusii gwesokia na kobwatera ekerero kia bamataba iga koboko erinde omwancho obairani gwenka aye nibwo buna ekemera kia Gusii kegoteba ingoripoteria Nsoko TV korobogeka ensemo yobunge ya kitutu cha South County ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge gereri amateyo nyorete ng'engakia yamekera twarenga somoro bilwe Nsoko bwakire indu twarenga abatangani bakirete simi na gotumanya ng'omwana oyo sirire chiseme cha Iraq ento bono togoteba goitani kururito ikaransa iga Diana ndo chingi mitinya ya chirang'e 3 yarenga one morning to ikaransa tege ga somoro bilwe Nsoko bwakire tuikaranste mambiga tugakirwe simi tugatebigwo ng'a gaki omwana one gasirire chisemo cha Iraq abanyane bagoteba ngo musamba bale nande bagusiba minto chinga kibune chige amatebune yokoro chemetinye 3 bagendete na kolera yentonge bwenete gokoro bali bwatomo yo muyana mukonyara koba mugoikangese amateyu na koranga ki mwanyara koba muko bakonya mubero yo chiche nonye ne amateli ntangani twasoma nero mwana gasirete chisemo cha Ukraine nero nchiganetyo bokonye tokogenda busiumu waziri omonene Musalia Mudavadi ni onekerie buna abakenya bune serikali ya Kenya ya bakonyire abakenya gwetania 25 korwa asense ya Russia ababwatanigwe asesege gendrete egati yense ya Russia na Ukraine oncho muligereri nigaya kwaneta ya litu koligoro ekera arekurwa obo semi gosali gukwanera ng'anki kelikegende kurwa chinse chisko tiga twigoro botirwa senchira bekirana
where we sit, we have so far facilitated about 27 Kenyans to come back home, away from the front line and away from what they thought were different jobs, but lured into battle. We have seen loss of lives, and I am planning to make a visit to Moscow so that we can emphasize that this is something that needs to be arrested. Kwanza balozi wetu kule Urusi, Bwana Mathuki, amekuwa akihusika sana, amekuwa na mikutano na mawasiliano na zile idara ambazo zinahusika kule Urusi, na hivi karibuni pia nataka nimepanga niwe na ziara ya kwenda Urusi ili tuzungumze jambo hili miongoni mwa mambo mengine, na lengo letu kwa mfano ni kuhakikisha kwamba tunaanza utaratibu wa kuweka proper bilateral agreement vile tumeweka na Ujerumani na Austria na mataifa mengine. Ni vizuri pia tuangalie tuweke na Urusi ili wale ambao wanaenda tunajua utaratibu ambao unatumika, na haya yote yatatendeka tu ikiwa tutawasiliana na tushirikiane na serikali ya Urusi. Na ndio kwa sababu naenda kule ili tukomeshe huu mtindo wa Kenya kuingia kwa mtego wa kwenda kwa Tumurigeria tugotigana na roboti ruo rwa Musalia Mudavadi bono nigoyo kabiro mokonyi bo muraibense uyu robo muraibe kyama gya DCP Rigathi Gachagua hamuchirie serikali ya Kenya Kwanza hasa tebire bunanigera irasemeremo igendokeire enchara konyora bamenyi bechinsemo cha North Eastern na boigo nigaborire serikali koralia omuchando bwenchara iribanyare bakonyora obokonyi hasichinsemecho asaboriria abananchi boigo kwenekia bunango chora baro murayura onyanyare kubakonya kwirekerania emirobiri ya mwanchito muriya no roboti rwa betero kwariganiwe no musakito Linnet Nyambane kurwa se county ya Nairobi hagulitko Liegoro. Aiwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua omochirie serikali ya Kenya Kwanza boigo abarai ba North Eastern ase okumbia ensemeyo ase amagenderero. No parent should ever have to watch their child sleep hungry. These voices from the north are not mere statistics. They are the living conscience of our nation, calling us to act with urgency and humanity. One life lost is one too many. Gukwana nabariki ba mangana maya kurwa asa magacho amanene yekiamekyo imeyo mucho Nairobi. Gachagua ni gatebire serikali ni gebwenerete kuraria umurakera uyogendrete kwenekigwa asensemo ya North Eastern buna egeku. In light of these realities, William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Before a drought reaches the emergency phase, a responsible leadership does preparedness. With 3 failed rain seasons, what was expected? Building of water ponds, dams, and allocation of emergency funds with thirst and hunger in the north. At the same time, the leaders of northern Kenya, who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013, are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish. Arenayo nigo amochire taro yo muraibwense iyo arubireti kuchikokora guchakira ritukoria ankyo ase chikaunti cha North Eastern kubwatoka chibese chomoroberio nyota asatebire abamenyi bense meyo nigo babwate amakong ababwateranetie ayo abwanerete kurigererigwa aso bwangomono. President William Ruto towards the food insecure and water stressed north from tomorrow to disperse the Nyota cash in Wajir, Mandera, and Garissa this week. He should know that life is more important and people are at the verge
of hunger and death. In any case, the whole essence of touring the north is little on Nyota program, but to sanitize the corrupt leaders who have failed the people of northern Kenya. Mr. William Ruto, as you go to dance on the podiums in the north this week starting from tomorrow, do not forget to tell the people of the north why only less than 35% of the population have access to basic clean and safe drinking water compared to the national average of about 68%. The north, too, are Kenyans. Mr. William Ruto in the north, over 850,000 school-going children did not attend school last year, and the same for this year. Mr. William Ruto, the schools in the north have no classrooms, no laboratories, no teachers. Children standing at the trees. Does this prick your humanity, if at all any is left as you head to the north? Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi eritaria ne Linet Nyambane. Murigereri no murikito Linet Nyambana sorboti ruo oyo kabeiro mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua bano rumurai bikia magia DCP nigweteligoro nigarwete githegurunga State of the Nation address kurwa sense Emilia yaye asarigerete bintu bigendrete gati abakwanerete no muchando bwinchara ogendete kobeya ase chinsemo chirichia sugusu ya Kenya gose Northern Kenya mwanchi muri gitoko genda bosio abajumbe bokurwa ase county ya Nyamira ase litukulia kabere litukuligoro nigo batwarete chinga kina gutarira chinsemo ao chia magendero nigo egati ababunga ubari ngo mubunge bwensemo ya Kitutu Masabo Musike Cliff Gisairo aswanyarite ko bago ikirana kurigerelinga kichi skuru kigendete kwagachwa na namono ase litukuligoro banyarite ko bago ikasensemo ya Magombo URSSM ye bunge na namono akanyara ko baga kurigerelinga ngaki emirobelyo gose ya magendro emirobelyo ya magendro egenda tumonchi murigerelinga muri Kito Steven Nyarikie mbunda niga ikirenta sensemeyo na gotoroseli robotiro kubwati. Yesterday tugakora ko North Mugrango West Mugrango lero tolebo Kitutu Masaba Musike Clive Gisairo enere school entangani tuanseire kurukugeke secondary school and une korolekane contractor ya bege tuane contractor wa the chinguru korolekane manyetinge wende wakora. And we are so happy, especially because of the solid building elio Moscow ya agachire gaiga igon kurutora tuenda saurukia bira tuende berege tuende chiskuru chinde cha Kitutu Masaba taraenda gochiburapo so egange nene gose mission ite nene kapsa no go check in each consultancy chiri go supervise because na bale project managers amana bantu kure ministry watu metuno mo PS na boygo no waziri elinde tomanye kare project ya irirenga kintambe sana ukora koera. We came here as members of parliament from Nyamira just to play our role of oversight. There is no money that has been lost, not a shilling. Ni ile kwamba contractors wengine hawajaweka bidii vile inafaa katika zile contract ambazo walipata. Sisi kama wajumbe, we didn't give contracts. They were done competitively through the ministry. Now as tunafanya role yetu kuona kwamba the right thing is done. Na vile mheshimiwa amesema, mmeona contractor kama huyu nyuma yetu, mnaona kweli kazi inaendelea na ni kazi nzuri. Kuna mahali tutaenda unapata contractor ni mzembe, vile tulitembea na nyinyi jana mliona. Kwa hivyo tunataka kujua ni contractor gani anafanya kazi, ndio wakati ministry inafanya report yao wanaweza ona kwamba huyu contractor hataweza kumaliza hii kazi, watumie their systems and their legal procedures kuona kwamba contractors who can finish this project can be awarded or can be retendered, those sites can be retendered to have mwananchi get benefit for their money. So there is no money that was lost. Kindly let us not be sending messages. We didn't storm the county commissioner's office. We paid him a courtesy call. Mna into bachumba bantu bagukagira ngabono na bantu tukuminyokia baibiboka na hende na bato korate twacha gukorega asiengia. Of course yes tokonyoru montaro muibi goikatumo minyoki, lakini igoro muna twachagete ine mirimo yaitu mwatochorere ta bananchi elinde twete korore mirimo yaino munegenderete asitokonyorere buya twabapongeza nde tubataiba koromuki ase batarachaka turike report
elinde bali batatageti gochaka mirimo eye twaiguchicontracta chire serious muno yogekega baisa kuritenda some parts twache tokanyore bintu bikorire bitari bironge it will do as good. Manchito murigeria tugusika mutwe nigo mubungo kitutuma saba Clive Gisairo imambia igoro habetega kwigore birasi bibere birosiri na CDF asiskuri yoboroso yageke imewodi ya Magombe bunge ya Nyamira nagukwana ekerekyo nigatebire bunane nchira ya moyo gosegeta masomo eri abana banyare bagakora biyasa masomo abo manchito murigeria no robotru abetro kwariganirwa no musakito Steven Nyarikembone turaronyora kuri assist ya kabiri. Mwenjeremo yugo kinia jisemi ase bunge ya kitutuma saba umubunge bwororo Moske Clive Gisairo nigoritkoria rero haigora ibirasi bibere birosirinse NCDF mwenjeremo yo kwenekinga borokiwa nyora bare asagia bakonyara gosomera kubatekana nayo nigo mu wakirishi bw'abaswati Nyamira Moske Cherusha Mumanyi abayigo mu bunge onoti Mugrango Moske Nyamoko abayikira nasomo yego yo atogire getambokero kyo Moske Clive Gisairo hasoko mesi semi asensemo yabo getutu na ngote bambya mono to bwateranire e project na mwachite mugante binge birasi mubwati wetere board na baibori togate abanko barose tore birasi bibere complete moroche birasi birimbya bire e birasi biko abana baitesiko e birasi bibwate chiloka e birogo whiteboard e ceiling e kirasi e kia e biroro burabogoso nari abana baito banyora sagi abagoso tutaigereti abana mwarolire omweshimiwa Jerusha omweshimiwa Nyamoko abarali na ngoko isingenjo esemi. Lakini hii kazi ambayo mchumbe amefanya ni kazi nzuri. Chibese chikwagata ne chibese cheino na endekera chiko tumekachia tumekire buya lazima tuseme asante kwa hiyo kazi. Usibano gaki magendero naende kubwa mononte bembia mwana basike babo gitutu asengi ncho mwacho leto mumurege sora umumbro wake gazi biatai buya morozi elinde momo inyore alisi tono tumugrango bange tentuna ya kabere bone ko baraisi ko bwake magendero emipange lyons kwa vekira sengijo ko rabantu baitu namaskania manene ekera banta vange bakuvuga ku rukinyomba cyabo litukoririwe agachikura batayigoteberaligwa kwanyora bachire bagochorire ubwazekana nabiri handerere gukorera umumenyi obugetutu nigo Moske Clive Gisairo irenga emyaka 5 teraisana iriyo kwendera gukora magendero yo ikiraniri asenseme yo mwasabire binte binge nekubaliana mahitaji ni mengi na nje moro chiskuru mbwata bono ngotema na nikerekere skuru tali boyego na kimwatebete ne ngoke yaito otoko mwe myaka 10 gosena ke ye misigo ya ticket kurumayega myaka 5 tingokura misigo eli ase wodi ya Magombo ebingati yabiri aikiraniriye Nyambogo primary Nyambari ageke Nyamwanga primary Liamachana mpaka Nyamwanga kere skuru ya nyorire birasi bibere munebi bibweka ine photocopy Liamachana ebirasi bitatu Nyaguku secondary likorobandira ali arenga ali yakwamete mwali maete na alikorete likarabase yogoro bugwendo yege chule Nyambari ya primary Sirate primary Kenyamware primary Yonguti primary echine chinyomba chake bara skulu echi chanyorire ekereke kyo nigo mujumbe Gisairo irenga ereta bwati bwanjireri hasokorwa chipasari go cha saborokiwa chipasari Montonaro nyako tanga gwa toko boko nalikisa irachiko moye basari
Bosio bwachori mwaka 2027 niyo Clive Gisaira agendere gotena na Matiang'i asereire ng'a bono eraundi eiga nigo mugusi arache kwene kinga ngomosira Dr. Fred Matiang'i gwetera echama ya Jubilee bono gabana mondigere tibuya eyanga yanene mbalire tebati igongie minute teminute Jubilee tebati akaruma bwa Jubilee ngoko nwero nchemuro chesi Matiang'i ndi Steven Nyerikemone Ensoko TV geke bagombo ebunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira. Wachumuligereri county ya Nyamira na ande no tutigareta somo senator we county yomoske okongo mugeni iri tukori igoranyo ritalibaga na gwikirana ase bunge ye county ya Nyamira na kwariganirwa no omo speaker osomo no geriwe county Thaddeus Nyabaro na namono asakoretege karo naba MC Benseme yomoncho muligereri tigato igunganki kirigia korekanite se county yu ekero mo senator yu anyalta ko bagakonyora libaga na gwikirana ase bikaribyo. Thank you for finding time to address the Nyamira County Assembly and to visit the Nyamira County Assembly. This is where you belong and this is home. Welcome and feel at home. To highlight some of the critical issues that come before the attention of Senate, that the members of County Assembly of Nyamira and the senators should work closely in oversight. Mr. Speaker, sir, if you look at Nyamira's budgetary allocation for the year 2024-2025, Nyamira Water Resources Authority in the budget was allocated 32 million shillings, which I presume, because we are the honorable members of the Assembly who passed the budget, which I presume was specifically for water connectivity to help our thirsty residents. But instead, Mr. Speaker, of pipes, pumping water to our homes, or putting water kiosks, this water was swallowed by training seminars and feasibility study. What a tragedy. This information, Mr. Speaker, came to my attention when I attended a committee of CIPIC. If you permit me, Mr. Speaker, I'll read the brief to the chairman of CIPIC from the auditors, just to show some of the issues they highlighted. Out of the 32 million shillings that this Honorable Assembly appropriated to the Nyamira Water and Sanitation Company, 244,000 was withdrawn for facilitation of feasibility study. Another 279 on different date to facilitate training on hygiene. Another 272 million to facilitate feasibility study. I'm calling upon the honorable members not to relent on their oversight, Mr. Speaker. I implore you to hold those responsible for these suspensions until the donor funds return to Nyamira. Nobody, Mr. Speaker, and I repeat, nobody should be allowed to soil the good name of Nyamira. We need the service, Mr. Speaker, and we need donors. Majito murigeria tuguska mutweni gabanyenye basinse mu chaka cha do west ko bari bakunyaba magega ya chinyama gutoka sisemi chaka jiado echo cyare konyenye mwanchito murigeria chechibunda 34 asoro sana ime yobotuko bokera litkurigoro bakerubero abo nigo banyarite bagotama batachite kunyara bawikero zilikuwa karibu around 300 punda 300 na hizi punda ni kama walikuja wamegawa juu hapa ni tulipata karibu punda 40 zenye zimeshakufa, zenye zimechinjwa, zimepakiwa kwa magunia kama nyama. Kulingana na eneo hili, hii sio mara ya kwanza, maana tulipata shimo. Kuna mashimo yenye wanatumia kuzika matumbo, kudisguise harufu na mandege. Pia ukiangalia mizoga iko hapa sio fresh. Ni kitu wamekuwa kufanya kwa muda eneo hili. It was around 34 donkeys that were illegally slaughtered by perpetrators of law, and we were not able to arrest them because they noticed us early because of the lighting from the motor vehicle and they disappeared. I suspect they are selling to unsuspecting Kenyans
maybe through Dagoretti and various parts of the city. Witness here, it is a real illegality because it was happening at night in the bush areas, and therefore this meat will have ended into the food industry uninspected, and this is a threat to the public, the health of the public. So we urge the public that they continue being vigilant and reporting such incidences so that we take the appropriate actions to make sure the right thing is done. Onchumuligeli chetre chitai kaibere maiga yenseya modayana yenyama kiliero ni wete no kanchita matumbo innocent Nairobi ya tiari ngote ba yuasembe kina ya tebe ya werete oteba yuasembe onchumuligeli ni gwete birito kare kolia metura tubute tororo nduri kurworo ora bantu badirede bakare kogenda bachinyanyaroro sana ime bachireta gaiga chinyama tokoli mwanya bantekera batagete babeke chibeso ukoboko agasunera yo kolenteru ali kando ya kerukuragira batabesubuye inande oyebekaga piripiri nande kwayebeka mwancho muligereri twakomanyire bunagendete gokorekana namo no mugusi gabwenete komanya kirike gendete gokorekana sare na isiko yakurwo chinsemo kiri cheitu chia gusi gosetoke gora so muchiyo Nairobi nabo gotakirwo manya biri bigenderete ndoche na mange kyamagyo die muri tukolia arongera ngereti National Executive Council aswago tabangamba bwate chingwana bachikwa bagakora narolire asensemo yo mtandao mu MCA bwensemo ya Timothy Osenkilele sho toko Kilimani toko yoroka Robert Alai naro chogote banga ne chinsa chitigarete bakore omotengecho norulio yogose litukulia bano mwanche muligere gese kilikwe manyiri namono chia mate chiri twigwa semeganirie itebere asibakare kwa bagosaba abancho baba banyara kwa bakore twainka maiga yogosiri mabwaba ase chinse chiri chia maiko togenete nga lichibundi toke na namono unababe alisiko emitinye tatoso bokendu bagendete na gukwana goitebirengererio banyara kwa bakonyoro bokonye ibintu tokonyora Diana obugima bwitu no bakongole sana gusiali chinsa chinde ngotebande ngumugusi nabo maite buna bono muntara kurigereri ga Diana ayegende ng'ebintu byabo bikogenda burungi namaine kalende ekere enga kiende kwanyara bintu mbiri burungi nabo kunyara ko bagotena no yomino tobasa ko yungo yomino gari nyarebe watebanga to kunyara ko bagotena nera haigane Soko TV mwancho muligereri ayuna rotwabwate asensemeli ya mayese mambia bono chetre chitaikanye maiga ense ya mutete kondo mutimo gotokoirana toso asensemeli chigazeti Diana nera nabwate egende kurunga chi reaction chiri kwalika chi comment chiao achiro chinanyo libaganyara ko bagochisoma Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakresi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
ya kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho muri Rebu Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayeta bwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta magana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami ni gotogo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimi ase namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichobutindo Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Chumuligereri chetre chitaika kianda maega ye ense ya mese mambia bono na ndeto goso asense mu gazeti litukumanya yale se gazeti ese mambia bono asoka bako kwa nego mbwate gazeti ya The Standard naboko yeligereri mwanchumuligereri nyara ko bago koranga nero nguchiko bango gosomera page ntangani no yero chabu ne page yo mwali mwanchumuligereri no yero chabu ne gazeti nchendoche aseli tukulia rero ndatebenga enchere yakire chaba yekorolekana ere etofauti sana umwanchu muligereri meganere maiga kogotebinde Diana kaseti kyobwatese mabya bona Mwanchito muligeria soko kwane nigo mbwate gazeti ya Daily Nation na borochiga gwo mugano munene mwanchito muligeria nabigase ensemo ya maiga engotebwa ngatira kanabya nereyo mwanchito muligeria se gazeti ya Daily Nation inero umugano munene gagu norochi n'abagavana n'abaseneta bagendete konsana gaigani chikogote iboigo nga ninkigende tokorekana sensemerie chikosolia se gazeti ya Daily Nation Wancho muligereri togo chaka tokuligereri ali se gazeti chons chinene gazeti ya The Daily Nation toche ya Standard nabo igotogende Taifa Leo, People Daily, The Star, Business Daily nabo igo Daily Monitor na Mwananchi chine ichi gazeti chirito chiko batogote bichiri chense ya Kenya nabo igo chiri chiaba mate baito gochaka ne gazeti ya The Daily Nation eswagale batebanga no kubwaterana gotali ogwogo cheneka gote Unholy Alliance Machumuligereri nabo kunyara kabago kumanyanke keroro dindoche ebicha eregabu yabangwa na biro yo mongagerete garumo gabana nabo tukunyara kabato kuligereri
mwancho murigereria se gazeti ya The Standard nigo bakare gotebanga muraibwense niga umuire chibese kera abakenya bagendete konyora umuchando gaiga nindoche asibabigete bagoteba Kenyans stare at death abakenya nigo bagendete koro rigererania na makweli mwancho murigereria. Gazeti ya Taifa Leo ngotebere Taifa Leo ngotebere nga wanafunzi hewa walitafuna bilioni 5 nga abana aborokiwa bali bataya se school kolende bali kiyo bolimo batali kororekana yawatebekana nga ase chinga kichiri chiebe bitabyo modi tabyali koligereria gobalire bilioni 5 chiachira somo buko Diana Montatayo atali kirasi lakini balire bilioni 5 bakurunga wanafunzi hewa walitafuna bilioni 5 aboroki wembeo batayo makumewe. Gazeti ya The People Daily ngokwanere beyond the outrage mwajumu ligirali gaiga bakare koro bakorokia ngaki ebikaro byarorekanire koreto muchando asibakare ko babagukwanera nga kera batwalire chinga kibakoro babwatelio roche abali bakurukunga United Oppositions mbanya areko babakogenda busio na kunyara ko babakoigwana nigolio rachikoba gakoirukia ebendera yabo na ndenga kibarachiko babagokora chiri chigurukungo bocholi bwichisemo ao chiri chiguruka grassroots onyore kwachire Mount Kenya DCP nero Jubilee nero ngakibachi okora grassroots abachiko babakorana Daniel yagatebe lisa seliso na mabuli ya roro mwanchumuri. Gazeti ya The Standard tebere Oburu team plans to kick out Sifuna in Mombasa meeting. Mwanchumuri lili tukolia lero nagotebikia makia ODM nkiara letingange bwate National Executive Council iyo chikobage kuligerelia mangana ao na andes bakare tebanga semeli ko bwatanigwa na omuraibwe kia mabono kia ODM asechinga kicho muske Dr. Oburu Odinga nkumira na bali chisemo chia Mombasa asekelige kageire nga nabo Edwin Sifuna arenyore orusi gukoba umurikyo munene bw'ikya mekyo. Business Daily ngokwanerere nga new M-Pesa trading app takes 55% of share orders. Mwanchu muligereli bakale batebanga app yenya ya M-Pesa sibali batumiko mtandao mumanye tingiye kurukwe app ikale batebekana ngane ire yemeronge 5 asemia se chishare chirichia bere chiko bagano mwanchu muligereli nabo kunyara ko wesomera na kumanyanga nga ki app iyo kale ko bageko ire chibesecho. Ase gazeti ya The Daily Monitor gokwana balenga Magere's tale of thrill and fear. Mwanchu muligili mungwano yomo ukali kurukunga Magere nabwate umugano yega igasa kali kwabatebo mugano chinga kichinde keroko yotegera nabukwe goki na boigo asa kunyara ko bagakuruwe semo y'ebintu biri byabere bikomoa obwo bamono gose bikonyara ko bikogosereri ubugima bwaye timanye tiningi kikali Uganda ga igada Magere oyo no ninche nintake kumanyegerekera tukwa no mugusio manyanga Magere nuru lyoyo okale Buganda. Mwananchi ni ndoche bicha yo muraibwense ya Tanzania Omoswati Samia Suluhu abata ya pande mbili siku 100 za Samia. Pande mbili siku 100 za Samia. Igona bokonyara ko bagokoligeria matukemia kuri muraibwense ya Tanzania Samia Suluhu irabisi batanzania baro bayiranire bacakira batebanga tigabaraligerera linki akolire na ayuna ararese chigazeti igona bokonyara ko bagokoligereria lyotagete osome kyotagete kumanyoro kolenda soko boko kwana buna nagotebigo mbwate gazeti ya The Standard na ndene rongo chakaba Kenya nigo baligeretia makweli noro mugano monene orase gazeti ya The Standard batebanga aba Kenya abange ase million go soso muganda we million nigo bono batigirwe bale nenchara akira bande bakali koyeka amato yemete ali oro mwanchu muligereri batamanye tingane ndagerare abande bagendete koligereri tugo yabwe gokwa abana babo bagotiga chiskuru na boyigo mwanchu muligereri abande bakonyara ko babakonyora sumuchanda basubati nabangina nigo bagendete kogende gutira bokongu asibatali ko babakonyore ndagera mwanchu muligereri asibabatebanga chiamate chirange watekana na kugwa chikibule na boyigo mwanchu muligereri bagoteba somo chyo Nairobi nigeme segendete kobekwa bosyo bw'abarayi asibagendete gokora liragiro na gucengera asibagateba asomo obviously muraibwense State House nigo bono mwanchu muligereri egendete kwaligania abakenya bakonyara ko bakogenda orona koewa chitoken go se chi handout
asumurai bwensa agendete koro kyubutene ngubwaye asikali batebanga asumu baso aselisa abantu baligereti mwanchu muligereri obosaba kwa bakenya bange kunyara ko bagakoralia umuchando bwenchara koba umuchando bwense nigo bonigo mwanchu muligereri bateba onyara ko bagokogwa asama amato ataliko bagakoigwa aseserekali agatebanga nigo yabikire mirobelio yo gukora umuchando kurendo mwanchu muligereri bagatebanga obokonyo bu butaligoikira bali baganeti abo asomwanchu muligereri page ya kabiri ya gatatu ne ya kane gebwato mugano yuga igose kuligereri umugano yu na namona sebi chero ron karito mu director ito nabegete aho mungwano yo mukurunga abune la jore ade nigabwate myaka 94 na nigo bonigo mwanchu muligereri agenderete gotimoka saganyete endageregendete kubagwa gochia ase ensemeyo ne kyombekeli kya World Vision na ebiche nigo yanyarte kubage gwa kuchitali kisano na ibiri cyumutinyo kabere nigo bagatebanga umurakero munge nigo gendete kuba kogo samba ensemo ya Turkana aso mwanchu muri batebanga bono iga muchando nigororo igona bokunyara kubago kuligereri intagete kogenda sobwango na kubwata nyara kubango yo kwanera egeremanye kwaliga ndayana mwanchu muligereri asega igabago tebanga itine chibi egose umugana omanene asega zeti buna nagotebe bagokone umurakera ubosagani na umwanchu muligereri ngaki abamenyi bensemo yasuguta batigiru bare no buoba nenchara igagana bokonyara koba kuwesomera asbagalo tebanga abanmenyi bensemeye ni goba bwato muchando monene kirabaganeti banyara ko bagokonyu kili bagokwanera gaiga ni goba tebanga umurakero yo munge ni gore trenchara na boigo ekirabategerete ubusaga ni gobo gokoru chi etugo yaba yanyara ko bage koibwa asbakale gotebanga bono numuchando monene aiga ni ndo chesi bagokwananga nenseme kurunga kamunge sublocation asumo mokonyi bumugambia kaliko baga kwano gurunga Joseph Kamaro asanyara ko baga kumira nege kosie kesige kwaira mwanchu muligereri nagaga baga teba chi county bere chigendete konyoro muchando bwenchara nabokoro mwana moke kurunga guyo dio ogendete gotwa emete osamato yomotokoro kumoringa oibakale gotebanga bakaliko bakoyekana koyokora obabuno bokima ngo mwanchu muri nabo wesomera asibakonyara koba bakomochia eserikali yomuske Dr. William Ruto asikali bagotebanga nigagendrete koina na chibese gochia saba Kenya ekero muchando gendete asensemo ya Northern Kenya koko gendese page ya gatatu nabokonyora chibichoro bagotebanga chibicha nigo chibuga tamanga nilibwe yemo yani ngana mundu natali kama ngana Diana batenga pictures have 1,000 words to tell. Chibicha chibuga tamanga nilibwe ya mumugako ya mogaiga okurukwa tabo miti mwanchu muligereri igabwa te myaka 53 ne 5 ne bere ni gobono igo mwanchu muligereri mu suba mungino yo akanyara kaba kago konyu agaiga asu mwanchu muligereri ubogima bwa bere bokorekana boro bokongwe kyumbeke gendete ko irobo konyu bwa yega bagoteba nekia World Vision kolende ndagira bwa tegerenge muchando nigorega iga macheta iyo chiombe nigo chia rekane gwengerwe chinde cyanyara ko chigosiri buma bwabo nobogima bogendete ko ba umuchanda sikili bagoteba bono iga nigebwenerete umurai bwense anyari ko bagakorali muchando ibwenchara koba umuchando bwense naboigo nindoche enkwana yomurai bikiana kiamagia DCP muske Rigathi Gachagua ekianya tukoba na kerokyo litukulie goranya tukoba kuru enkwana yaye asbago teba niga asabete umurai bwense gosaba umuchando yo bwenchara ogendete numurakera koba egende kurugwe national disaster gose muchando bwense asa mwanchi muligereri Rigathi Gachagua muna kwigwa kuru asama yita kwanerete binge na birikirega nabo wesomera na kumanya asobikirana manjito muligereri atiana koleta se gazeti ya Today Nation page entangani nigegwato mugano go kwanera igoro yoko ngusana na kura saba senator nabo igasaba governor bali bateneto kulingolwa na kuligereria una abagavana bakorama ngana abo buna bagwikirania mirobiri yabo nabigo botumeki bwekibesa seche county wono haigandoche asebche yo mwanchito muligeria tubwate omochia person bwa governor go council of governors Ahmed Abdullahi nabigo gigantubwate Amason Kingi yore omo nageri bwa senate nere nigariga gwa sebicho mwanchito muligeria nigongo kwira somogano yo aseore page ya kanene page ya gatano
asibono no yena babunge besokire na kuba mochi abagavana so gwitaikirania amirobiri yabo asobe tumekyo bobebwe chibese na baiga sobo kurumi bagendete kwenekiwa asya bisyabo bagotebanga no nyemboni gani go banyorire kubwatuka obokonyi na bago kubwatuka chibese ucyasi county echinyare chigo ikirania amagani yabo aigane mega Onsigago chamega yomo gavana we county ya Narok Patrick Ntutu no gavana we county ya Kitui Julius Malombe bagukwanira igoro ye senate iri ko bageko baringoria buna bari no bukurumi nabagegati yawe goto kumanyirwa ngati baciti goikerana mutwe ye senate banyare bakoringorirwa mwanchito murgeri kibagoteba nigo babwate obukurumi nigo boigo babwata machai naboigo okobawumbi amaganio y'abagavana haiganaro n'abagavana bagukwana n'abaseneta bakoiraniria asibagoteba ngatiga abagavana banyare bakoikirania amagani yabo onye bataite kuigwana ne seneta asibagoteba buneki bakobabunia noko waboria usoko baringori igoryo botumeki bwechibese no bokurumi bogendete kweneki wa Asiji County umwanjito murigeria bono nigo baboririe Amazon King kweneki munankorangiria Senate banyare bagukwanira hegati yari babeire bagwetera nabigo gaigase gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirere igoro ya bagavana abona bagochwekera nase bunge banyare bagukwanira negati yari omwanjito murigeria bagukwanira se gazeti ye nabukunyara ko wesomera sobwagale ole buno bukurumi bwabeire bokweneki wa sensemo ye bunge ne Senate gaiga bagukwanira negati yabaraibe sokiri na gukwanira nabego chekyombe kia ESCC yesokiri na guchakia oburingori koramna chibesi abere chigo tumekwa nabego bukurumi wabeire bogukwanirwa asensemerie bunge ne seneti mwanchito murigeria no mugano monene nandiri tukorego ntwanya totogo kwanira nabokonya kuwesomera asobwagale koire boiga gazeti ya The Daily Nation bonigo mwanchito murigeria nige ukwanira igoro je chibese chiborete kose chiremete go chigo ikirani omoroberio moya o Social Health Authority norosha mwanchito murigeria nabogwesomera asobwagalore buna bali batenerete bakukwanira koira nani kunyaringo sangana mwanchito murigereri mwancho murigereri ase gazeti ya The Standard ni bwato mugano idaya na batabiri igoro ye Senate naboigo nekyombe kya bagabana asibona abaseneta babatabiri ase liso we will hold you accountable tonyara kabatoko ba beka asa maiso ntoko batiga munyara kwa mogokora biri mu bwenete gutaka mogokora mwancho murigereri nabo gwesomere CPG ya gatano limo nabo iga nindo chega iga ikiama kya ODM bono mwancho murigereri litukolia lero nigo chikobage gutwara chinga kichigo ikaransanse na kurigereria biri bigendete go korekana koba abuno mwate kana se kiamekyo asbagatebanga asensemelia yabarayi kurunga National Executive Council nigo ikomirana ekerobo babogendete kororekananga bali bakororekana kogenda mamincha no muraibe kiamekyo ase chinga kiechi umusikoburo dinga nigo baranyara kwa bakurusigwa kurwa se kiamekyo musangirekano yo nigo rakorekana lituko lya lero ase county ya Mombasa mambia lero na anamono mwanchu murigereri mbanyara kwa baba go kwane binge batebanga maiga bosio yaye kera bakoro omukutano yo nigo barabe bakomerana na ba delegate kurwa se county ya Mombasa na umwanchu murigereri watebanga nigo bono iga omusangirekano yogo chicha ekera babegeta maiso ko barusia kurwa ase oborai bali bakororekana bakwamerelia okubwata nuko ya wekiamekyo ya ODM na serikali y'umuske Dr. William Ruto igona bwo somera CPJ yagatanda limo nyara kabago kumanya asenchira yobo ikerano nakoranga ninki kelikeroro nindo chegaiga egatia bali baguchika bakoligereri gwa sa maiso mono sana no mulikyo monene bw'ikiamekyo Edwin Sifuna igona bwo somera na Elio nyara kaba okomanya kelikebwenete ase gazeti ye igaigo mugano nororo igoro yekyombe gya ekyombe kya United Nations buna Kenya rakaba gekobeko kubwaterana na serikali ya Kenya iliko nyara kaba bakoranga batingirie sensemelia ya maigelio yogokora keliyo kurukunga oborendi ko security training igo mwanchu muri na bagate urochega bagatebanga serikali ya Kenya nigo yali kiranire okoigwana na ekyombe kya United Nations agency kye okoigwana kwembigeka kemya ketatu aswachi kwa babako bwaterana eliko nyara kwa bakoranga bakoda monchuliria yogotinya enchira bako nyara kwa bakurwa oboegelia igoro yoborendi nabo igokoranga banyara kwa bakonyora omwanchu muri kebwenete iga yakwane tuli tukoli igoro asensemo ya Geneva ekera omuliki omonene wizara y'uburendi bw'ime umuske Raymond Omolo anyara tukabaga kuri kansese ye yoko igwana nekyombe kya United Nations Institute for Training and Research
ime yomo Geneva nabo kunyara kabago kurigereria ororenga ngaki kirikiroro mwancho murigereria ase page ya gatano page ya kianda ye gazeti ya The Standard goteberenga ngaki Kalonzo teberenga bono nigonde tayari koire mirimo yokora ense ya Kenya maiga yokuganya egeka kemyaka 15 igaiga nabo kunyara kabago gwesomera na koranga kyumura ibwekia mekia Wiper Patriotic Front Musike Kalonzo Musyoka tebirenga bono nige aliganeti go chikobaga ko bumura ibwense maiga yokuganya asegeka kemyaka 15 asate birenga samatuka mange nigabeire ga konyolia endoto yayo ko bumura ibwense asikilia batebanga nigabeire ga komwa uyu renge nyagosira Raila Amolo Odinga libaga ilianyara kabaga kwenda bosio niganya kabaga kwanaya kerabono iga Semilia United opposition ya aliganiti ko chikobaga wikaransanse na koranga ngo nyarere ko bagego choro yo chikoba ko umurwanereria bwa okubugulie bendera yabo uyu chikoba gakurwanira kirugekyo kera amamirani yo mwaka w'ikirubero 2025 birarakorekane igati yaye na umuraibwense obono iga Dr. William Ruto nigo monchumuriria yakwaneta litukolia Jumapili kera umiranite n'abanafunzi wasaborokiwa be university yamo ase enselia ya Colombia ime yense ya USA mwancho mulige batanga igakwanetaya naborokiwa ba university yemegonga University of District of Columbia ekerare etaro ya yense ya America mwancho muligererie Kalonzo nigagenda sense ya America ekera ense ya America nero yabwatikirigo nga breakfast prayers amasabo yemambia eguba tebagaiga nogo kangorora okangora mateke moya engineer shabikiri yabonde ngocha bari barareta mangana maya sana bagocha bateba ng'endagera ya mambia kerogo ligikende nga gwa kangora igorende Kalonzo nagenda amasabo yogo kangora nabo mogo totebi bali muri asense melinga na amasabo yogo kangora se enchireli yende toko batokwa Declark nabakunyara kakote okay Declark yagi atateba iba aya enchireli ne asore omugano yo mwanchito murigeria oyo minta Innocent asanga nayo mutanganiro kwanira igoro yekiama kia ODM gochia ko umerana na bego banyara bago kwanira igoro yerishafo gosama onchori abeteka okoleka na sekiama kia Azimio no konyora se gazeti ya The Day Nation ase page ya gatano na kabere na wabara indo chigagu ebicha yabara ibekiama kia ODM no baligagwo mwanchito murigeria ndo chino mugabana bwe county ya Siaya James Orengo na begomo senator bwe county ya Nairobi yo Edwin Sifuna nabakunyara ko gusanga mwanchito murigeria umugano yo kurende Innocent taitengwerania kegaso umugano otwari gusanga okwanira igoro yasha abagotebanga bono omurubiri lyo sha ku Social Health Authority naborachie gusirigwa bagotebanga chibese nigo chiali mirene chibese chiganiri nigo chire 166 billion icho chiremete murubiri yo nyari gukubwatuko bokonyi ochia 790 na digo tukomanyigwa gaba 90 wetane ya chimilioni ya 29 na ubanyarite bakwirikya no murubiri yo kulinda abanyori robo wenya nigo bali chimilioni 4 na nugutakianda asitokomanyigwa ngabange babo tubari gwikira nasi nyengitari abagwikirana nigo bale mwanchito murigerie kerengo ge 15 na gatatu bono engagiteshaya koliro mwako yo monenusu sha kini korango muchano nora bagatebanga ninkuru eremire ase chibese chikareko bachikogenda batamanyite chikogenda mwanchu murigereri bagatebaiga Diana muntu oyo makuru ko muntu uro mututukanu abatutegene bantu babiri batatu bakuruke no mututukanu uri nka kiturakare na mo kwegena liboli ndiringa murubeli yosha abana inchi mbaroro ntuliko kana kiro muntu enroll na ndaba Kenya mbaigwerete bakenroll yoro lakini ekera na akolire gento na beta kire present y'abantu batebi na abakolire asa abantu for a matter of formality kero chiko some statement lakini utara some statement lazima ura share ura orokia abantu ngyo chiko baga wasoma ndati gutumike structure yokora ebintu biri bikoro kunga basic groups chiri tubugate abera toke nonye na muri kanisa kera mukuru wa robot rwino rwa magendero lakini kera wasoma robot rwa magendero talia yo murayo korekana batebanga twakoreta magendero mono aba bakuru kwa babugata bari muina mbaligere tinga ki amaena Innocent yosomire ntwagachete emisa erorekane nge kanisa yakoreta ki yagachete muina gaiga ntwagorete omuchanga chigaribe ororekana omuchanga onura
ekera togosoma script ebintu ebikogenda iga okonyora tukoigwana no na abantu bate bantu agore to mojanga lakini bona onyora barai bagukwana nga sha ngokorere emirimo abana inchi onyora baromba bwate mechando yabo kuri muina babate bangaki sha yentu bwate questions I think chinga gicheikire e government wente go confront a problem where sekiombe giasha twese chibiri echinde nchibolete chigana iri muraibu sa tebanga gokonyo nyagitari gogotebigwa wakade chibese ande kubwata murubiri osha urangiria abanyanyimbo I'm yet to see ndoje ndwabaliki notora tororenga mbalenga barangiria abanyanyimbo mwancho murigire nabo wesomera ase gazette ya The Daily Nation mugana yoro epechire ya kabere okay nabo igoto gukwanira asomurubiri osha mwanjito muri ya page ya gatatu gukwanirire omo swatio yomo oyoro mu rwaire bobirere bwa cancer akorkwanga Wilkester Dhiambo nigari myaka 50 nigonera kwerera igoro yemechanda iteire wetera somurubiri yosha unanya beriga gwikirana sinya gitari kolende tari gwikirani wabo konye asagote baninga gusabwa kibesi kinyinge gwikira boninga niga bwato mu chando bwechi kidney machito moligereria asagote banganiga bekere chitube kibesi kimobolete nigo chire 30 chiri bwe 32 na ibere anyarega gwikirana sichinsemo chikorwa nga chemotherapy akolerwe obo unengi machito moligereria omuchando kiabwate osanya arega kurigerwa niga kwerera gatie kinyagitari kiri aberika gutumwa nabo igo munabirika wikirana sinyagitari atari konyorobo konyi kolende niga gotebanga sha yangire komukonya mwanchito murigeria buri muntu Innocent agotebira inje timaiti gosigwa ikiranira sinyagitari onye ko bwato murobiri yoyo cha onyare ko gokonya usaba mino banyare bakubwatukiriwa obokonyi nase gazeti yo mu page ya gatatu mwanchito murigeria ngo kwanerera igoro yo mu mroyo mo gusomo sacho yo mukuru kwa John Matara oyo betega kumuita omuswati oyo mogwika gusiri ubuguma bwaye muswati oyo ni gari ngo muntu wanje to mitandao sana ni gari kuri kwa Scarlett wahu kolende akabaka gusiri ubuguma bwaye asenyumbe ya moyo kwego kimucho Nairobi anigo tokumanyigwa gwetera sobo unengi wabete bagokorwa gwetera somo yu ne tawel yericho ni matarabu atekerare kurwa asegeita kinyumbe yo abetega ko gako moito muswati oyo nigo bono yatogetinga DNA amanyingae na amanyingare nga somo yo ine towel nigo are aya omusubati oyo nabega gati yebinto biri mwanjito moligerio kunyara ko gwesomera gaiga byanyarite bigokorerwa mu unengi nigo byatogetinga ebinte byarenga sinyombeyo nigo bere byae matara na moko soma sobwa garo mwanjito moligeria ole buno bunengi obwa koletwe nabo igo buna matara oyo musacho yoyomo abeteka kubwateranirwa no boitio bwo muswati oyo onchumurigereri nabo gwesomera nakunyara koba gokorora una Diana agotebiri mugano norega igase page ikomye gazeti ya The Standard bakwa ne school ya mekurunga Gatoto School nigebwate boniga omuchando bw'uburayi kera aborokiwa batigirwe asikiri otebekananga sobokendu nigo bakariko bagukwa ne school eyo erase chinsemo chia mukuru kwa Ruben nigo bateba yachagetigwo mwaka bwiriwe mu chimikianda mirongo kianda nainye nene mwanchumurigiri mwaka bwiriwe mu chimikianda nene 1994 igona bugonyara kobago gwesomera gaiga asibagoteba nga maiga yogosira ko oyo mobuli ngumurayi bwenseme yumwanchumurigiri nigo yarorekanire nga nigo yanyara koba gekoba akong konyara koba gukurwa burayi guchese skuru nigo bagoteba nga nigo bumwanchumurigiri skuru ya berege kobobo menyo na korwa amaigeli yogochia saborokiwa abanyara kwa bakwenyora libaga ase skuru kinene mense ya Kenya na namono negatie skuru kirikire ase kinsemo kiri kikoru kuchie Islam yanyara kwa gego konya bamenyi bense mekolende maega yogosira koyo mobwa barayi nigo bone kororekana yaletru muchando muswati ogurunga beti nyagora nigo mwanchu muligereri asire to mwaka bwikiri 2024 kurwelio esegi yokotaka koba abali bakurukunga bara intenenera nigo yanyara ko bagakororekana baciri busibwe kegambero muchando ororo nabwe somera nakumanyanga ningikeli keroro Diana nkagirete kurwa sense me yunara itira sobwango ndo cheche 35 ndara yensemo timaitigo senobwa tayande kulende mayeko banko irana ntebenga nindo chega iga atebanga exam councils osekiumbe kiligete ne tamatembo niga nigo kibwate ogotemwo konene ekera ubugima bwa kongire
na ndebe ko bari batebange kyombe kyonke bwati kibeso mwanchu murigeri ni batebange kera kyombe kigendete kwiyariga gikikoba gikurwa matemu ali grade ge 10 na bono igo mwanchu murigeri asokare batebanga ubugima nigo bwakongire na nigo bono mwanchu murigeri batebanga nigo getagete korigereria se kyombe kinkementu kibeso nabo wesomera umugano yore page ya 5-3 umanya ngebi kiregento gyakongire Namani gyakongire ndo cheno ena somogano rasi gazeti ya The Nation page ya 5 nomo page 6 niyo kwanere igoro yabamenyi b'ikinsemo cha Northeastern nyo to yo mtocho yaga kombolia ase twalinge gaiga kamboli Diana asensi ya Kenya desert kitubwate ngamote itimaiti desert Kenya iga yento maitene semi arid no okay tiga to tiga bono kabera se eroro rero chweta ya bono ni innocent ora bono na kerongo enda innocent nigo twari gukwanira se ikinsemo cha Northeastern cyara twari mu cyando bwa match ni nchara tukwanira ndagira Diana no nyangusie nchara nero that is a fact tuise ko igorere simi bono igatuburia bagusimba lenga babwato mu cyando babwate gunia ya mwe kibando nyumba nande bari batabwati barayire nchara anto mbarari tenchara mu cyando nororo bw'inchara kutatigale no mugusi nelinga igoko boru tokogenda matukata tutarara kendo kuri namayene abura misi lunch oche konyora sapa magoroba nabura misi chimilibero onyore yamo no ena Nairobi abuna tuliga abantu bagorara barenchara Nairobi nabo gukore wiki abantu bakorara nchara mu cyando nororo igento kilikerekene tukubuli ngaki buna ke chweyale goteba Northeastern yeli at this time nabo turakwa nebisima birorekana mbiri practical utatigege nteke mongere tu akwa ntili tukogitega igatugateba ngekero tete ku kora okore mirimo yago litukolia rero igo chaka kweyarigania mapema bwango kuira chingaki government chiabele in place totigabone ya Dr. William Ruto turaibeka kando tose kuira nese chi headline chi gazeti tu asomero over years paka karatu arenge skuru akaratu akinire abande bachikereire abande bararire umuchando tu atwaliro mungega iga Kenya paka tuachire tu atokore campaign ya yari kurunga Kenyans for Kenya was in Kenya for Kenyans whatever Red Cross ya beliroro at the center stage kirenga kito ikaransanse twarosia injira tochikoba use kulige likere sector go tebement chibese leadership even a county even a national government ndi baikaranse te bagatwara igende iguru kwe overhaul baikaranse babeke igende kebe so close to themselves babeke nga bona twapekire totebanga totete kuligelie welfare y'abakenya tumanyanga abakenya abaito twabaire ndagira lituko bago twarege ikaraba suspend igende iguru bulagies barusi obogima bwabo kobeka ucyabo naba inchi ira abegente kyamana sana nabigo yo mtu innocent ntoka niri tokonye bono inaba na inchi ntoka niri tuboke ngagitenga bono tali baraiboka it will have to happen muna kibatia gatebo ise kuliga liga iga Diana ndati tumike ebyombe tubwate Nairobi with a lot of respect yegete abantu bakorangira ni Garden Square banyora besenchiyo abantu bakaligira linga kiya yalendere umuntu no mwamato itotiga tocho so kwama tokore tokonya Kenyans babuguli responsibility ba hold their leaders accountable babatebi ntutageta manje na ande bono ige budget ye karaba ikaransanse barangira ni kibarasa talingana allocated ngana chete ka allocate 1 million ko chiparasi gento gete tubwate emergent needs iga tokotebanga ntutagete bara na bira toke bara nero toganetie tutagete ne school tutagete na maji koratige chiro mambiende tungakitocha kuikie chiro ye tutabwate tondo mutumuko nare boliri nja tuzarenda sumutumuko etnare gukwanira umugano era se gazeti ya The Nation ase mukonyi yani umuraibi kiama kya discipline gashagwa yorengwa mukonyi bumuraibense wana kumurutere byaraga kumubolia nikige kogera abwate priorities chingao cyo konya abakenya kubwa kuligeria buna babwate nchara sensemo cha Northeastern neye maiga rero litkulia rero innocent muraibense ngwikira na sensemo chiria cha Northeastern ngwikara sensemo ya Garissa acha ko murubiri bubwa gachibu chinyomba cha maguliense
na indo nyara bamenyi bari bekinseme icyuma njito murigeria bagwatindagera weterase oroboturwa rwete no muzike kidure kindiki oyora mukonyi bumurayibense ni gatebetenge serikali nebegete ki billion isano nemo chiko konya abamenyi bekinsemo kiria omura churobiryo chagetuwo mwako eta mutienyo 12 wekiraboni go mwanchito murigeria chibese ichuga shagwa nigagotebanga nigochire eribweyemo ne chimibere gochia sekero mu Kenya osekera soma menyi bwe chinsemecho ne chibese icho chichirwe kerane amagania y'abamenyi bali ya mache ne ndagera mwanchito murigeria noroche mabwate tugo nero tukomanyigwa ngani go gwikiraboniga chitugo chinyinge gose chomba chinyinge chia kule wetera senchara yo mwanchito murigeria nabo gwesomera umugano oywe libolyo kwebolya na nchera linkwebolya no warasi gazeti ya The Nation page ya 5 nemo todo mutimo ko chetire chitake 40 ne eyemo asema mbi abono mwanchu muri seyemo yabona mambi Eye Nensoko TV, Uburoso bw'umugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange, amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikebya kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko Imeya Nsoko TV, Uburoso bw'umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Kera kama tingatara, daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe, ngararo ijana. Murigeri bwa Nsoko TV uyu no muroberio gwo kungoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tukonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamiriria bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa.
norosiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntolene chibundi chikorosi ebintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo naboiga somo chunyamera gose twakirisi myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Wanchumuligirili nande twireni chetresta kemerongene na isano ne momaega yensembe yemo yabona mambidayana kaite twara punguzire sana yale ngamange asechi gazeti chituna twale onaka batogwetera doche ibintu bitigarete bono biratokene bike kurende beji ya kabere ye gazeti ya The Standard ya pull out yani akanaga gazeti kalioche kwa rusi migako runga The Enterprise yaka katote baga kabere aga pull out ka kabere kakale ko kiege page ya kabere bagale ko kwanera nga ki ama note ali akonyara ka baga korosi kubuna mameka abwenete bono bali bako yarosi babwenete gwakiru chingobi nonye kiumbe ligete nete chibese imeyense ya Kenya gusebengia nene Central Bank of Kenya nyara ka bage guruo abosemi go chia saba Kenya nga baratoke bako nyara ka bakolinga chinoti chiko bachiko salika bagale ko tebanga chinga kiechi ibaga yokororekana ko mochi bali bakolinga chinoti echi babwenete ko bakera mbiya mono asokorokia kiliye kurukunga innovation gose gotaka korokinga bintu biri bakora bamanyagante amen na te amen yani mbiya mona soso momogano wia kibatira dabi gunga mbiya mona soso momogano wia sema mbiya bono igolende na bo mwancho muligeri yokonyara kabago wesomera agasaga gazeti akakurunge pull out page ya kabere ororenga ngakirende lituko nandeli ya rero mulikyo yo mate birenga abata badigo bajare ko bakorokyo komanyekana gose bakorokyo kilikibwenete okorekana senchira yo Burundi nkagitinga abo igora bongo tebi genteke moyo mto innocent kinto kirito kurukanga creativity creativity ga gunera apply tigo karabatara kana ditskodiaro na tebirenga utarakane gento karamo tebi mbiya mona sogo chana creativity mbiya mona sogo chana creativity atebire mbiya mona sogo tema okay na tebire maroro yo mwaka bwikiri bubere 2030 kera gwakinete kiro muntu bande babira bana kiro muntu arota vision 2030 mbate twatagete kwagacha enseme ya mailiere bokamba gali na roche muraibu ensale gateba umukoro mwa ikibakinga asoko bike birengo byokoligererwa kibosyo nindo chega igasi bakale gatebanga kyuranya ariko bagokonyora chisemi na gutumeke bintu biri byege koro koros chibese bakale gatebanga egati ebintu biri bakale ko bakoligereri nebitega ebitono chinyongo mwancho muligereri ebitonga nabo igo oboke chindagera chirichia egekoro buna chirichi 10 buna chinsaga ecyuranya ariko bagokwebwatani gokoro bonchoreri na gonyoranga kwanyara ko kogokinya uchumi yago na koegenda libosyo mwancho muligereri mosubati kurunga Beatrice Kirundu nigabe kira sebiche ya sagale gotebekana nigale gati aba million gose abakenya bali abanke bagendete kuligenchira bakonyara ko bakoligia enchira yo kwenyora kiregento ri bataba bekiri chibes chiaye asokorosia ebintu biri byege koro naboigo asakale kororekana kogenda se chindagire chiri chige koro gati abo noboke nindo chichinye ni chige koro bitonga mbire gaiga uroteru chinyongo buna nagotebya konyara kabago kwerorera na mwanchu muligereri nonya nenchire bagoteba no ena malio gali yegekoro nabo wesomera
orore chi county emere 13 unachenya kwa bachiko chake mirobelie yo kolende tutate kumanyanga konyara kwa bachire chikorete bitoki go cha saba Kenya negatie meganelio le somere na kumanya kilikegendrete asenseme Wanchito muligeria se gazeti ya Today Nation aigani ndocho mugano ACPG ya gatano na gatatu gukwanira iguru yegati yechiamate cha Syria bamabo wetera soko genda wenseria ya Russia baba bako soigwas chisegi chirense ya Ukraine Wanchito muligeria bono nigo tukumanyigwanga egati yabo nigo basiria magima basensemo chiria cha Russia nemebere yabo tirabake gutoka mugano twasomera kurase county ya Kisii nabo ige county ya Miro Wanchito muligeria asbari gukwanira iguru yechiamate chabo utanyore mebere yabo banyale bakoba banyale bakoba ine century yo kubwatia richiko gose korokyo magusi Wanchito muligeria se gazeti ye ni gondocho beamate kurase county ya Nyeri babete bako moenia yo mwabo bagote bangati banyole tumubere kurende wetera serikali yo murai wense William Ruto nigatebire buna onyalire wikirana chinsemo chiria cha Moscow nabigo koen ko twara emerobirio buna barachi egotanga abakenya koba recruited go sekolikiwa emirimo chinsemo chiria cha Russia niyengwetira se Salem Dabadi yotenete emosomo waziri wa mangana y'ichinze Chisco nigatebire buna urigiri chinchera aranyale gutwara chinkwana nabali abarachinsemo chichinyagitalia cha Russia abekago kwana nabarobu banyale bakolega tia bali abanyolte chingoma barasinyagitalia ebyo bali barasinsemo ichumwanjito muligire mebere yabo enyalike ku emiyesi ya Kenya boigoni abakenya nigo baboligwe kweneke buna utwara bali chinchina nabayigo bamanya abantu bali bakubalikia kwenda chinsemo Chisco banyale bagukwana nabaraya serikali banyale bakuba guide Wanchito muligeria norobotiro rasi gazeti ya Today Nation neye maiga yabo Kenya bangi kusiria magimabo asinsemo chiria chiara shigongo Wanchito muligeria twara manya agent yago ni maite 25 eligeria torakini abande ebali biasara byokoni abakenya banigonga tobegati abali bakoniwa na gazeti ya Today Nation page 10 nige gukwanira igoro yechibese chitarabwatu kwa gosia City University Wanchito muligeria egati ya makabesa tigarete igando chene chi university chiko kwanirwa nabakonyara ko wesomero mugano yo asobwagale oligati yali bagukwanira Wanchito muligeria gazeti ya Today Nation boigase page 10 na kabere nige gukwanira igoro yokubwatu kwa mabuta Usiase chinsemo chia Gulf Wanchito muligeria sa ukwanira igoro ya mabuta ale sensemo ye county ya Turkana bunara chiega koywa keregento Wanchito muligeria bunakigo chokolekana kweneke buna mabuta yo redre chibese mensi ya Kenya tokomanyigwanga serikali yensi ya Kenya nigetagite kwa university eturirion yemo nugutayemo gocha imensi ya Kenya kweneke buna mabuta yo uchiari kolenta obuyabwae nabiga magendo imensi ya Kenya Wanchito muligeria numugana urasi gazeti ya Today Nation page 12 asogukwanira boigo igoro ya mabuta nechikambuni cha mabuta imensi ya Kenya nabwo somera sobwagale olegati alia bagusanga na kingokora Wanchito muligeria asimigane togusanga gazeti ye niye gukwanira igoro yomo seko ego somo mwanoe Michuki ono nigondo chika gazeti ye bakurwanira omugondo Wanchito muligeria stokumanyigwanga igagolito mugondo yo chi bilioni 5 nugutayemo asibono yonde sokirina gotebanere konye ogoliro mugondo yo Wanchito muligeria ketukwanira mangana ye megondo nabego muna kwebage kogorwa machika kubwatigwa nigabone kigambero gye sokirina na guchiko kwanira na bachiko kwanira na gokorobu nengi igoro yo mugondo yo wo moisiko emichuki kuruno yo minto Innocent mugana no narase gazeti ye gatinga nayo kwanira Wanchito muligeria nigori gukwanira igoro yabamenyi bechinsemo chia Kajiado kinyoruge kurukwanga magadi nebichana yo guchana sana ase gazeti ye Janaro ngagitinga nasanganero igo yari gukwanira igoro yari gati gashagwa kurende engombe yo yukwarigereria negati y'ebintu biria bikorokinga cy'umucanda bw'enchara na murakero yonyara ko bakoreta umucanda engombe ko ni bikimisano waki abakorora indocinga na mauga yukandoche
amauga ng'ombe ite yabu na igento kili bono bali bakonie nyama boni ngana libakoro si profit lakini umurimi yari agasumbugete because mbaka ganyete banyara kwa bakoye gwa chibese kurwa saba Kenya egati ibintu biri togendete kurigereri na koranga ningi kilikiranya ariko bagego korekana na koranga twanyara kwa batuko bwatera na gukora umucando y'umwancho murigereri andamono natagete kurarigereri ya gazeti ya Taifa Leo ngakibago teba wanafunzi bandia na balire chibese ekyo kikobwati gugaiga nindo cyo mwancho murigereri omugano yo na lina taite ko yorigereri bakare goteba nga kichi skuru kikaba kigotebekana aba Kenya nigo babere bagosirie chibilioni 5 kobwatekana na o mwaka oyo igabateba asaba nafunzi bakalikire ase batali chiskuru bagotebekana na banafunzi bagurukwa nga wanafunzi hewa mwancho murigereri nabo gosoma se gazeti ya Taifa Leo onyara kwa gokora omugano yola se page ya kaberega igani ndo cyo mu waziri bw'ekisemi Nairobi kira maiso na namono bagokwanira igoro ya abarokyo bali batebanga batalie se chiskuru kira batebanga wanafunzi bandia. Kwa hivyo unawateba huruma yatoweka mtaa wa Huruma uliokusudiwa kuwa kibilio la wengi. Kubwate kanogo itokuwa mwana kurunga Sheryl Adhiambo. Gaigango kwa nabalenga ki bono asenseme ya Huruma mwana yo itetu chinga kicho mwelyo. Naraligete umugano yo. Kole ngo mugano bogo icyana sana naroche na mama mwabale ko kurera kagukwana. Nabona roche abanyanyimbo baito sometimes babwatama mucho. Okay. Babwatama mucho gekogera keske linki yalengi kyogo ikiroso go pull trigger no entwale ngor best nebintu biri bagukwana biri bikoereswa bagoteba nga batagete kubwata basayigete numusawe bateba ari ukikubakonya babwate umungwana oyo mbate bureke bago but kuikireswa go pull trigger because inchengo tete kubakonya kero umuntu atete gokonya nabuko muburi nyega gwangora ati go chikuligenchire ndenga mukugamba nero kyara no maite binora amanyore wano mwanchu murigereri nabokonyara kwa goko soma akiliuragani nabo mwanchu murigereri konyara kwa bakora mugano nore gaiga ase gazeti ya Taifa Leo watabanga Pastor Aungama alikuwa mchawi kabla ya kuokoka kai mugunde kano yo moga igotebire nga niganya reko bagagosoka mu baoteba igo Diana Murandi oyomo oyo obere gakora emisa ase chinsemo ao ga igeta samatanga yamo akanyara kaba gakubaremya bali basireliwe numwanchobo kulenda gatenda gatebanga nigo chinga kichimo arenge omorogi sabwa tenabe gakwanete bosibwa abantabwo nanda gatebanga ase miake 30 ya etete nigare ko bagakwebweta ne nabi nabo igo mwancho murigereri se bakorekana abande batware tumuchando mwancho murigereri negatie bintu biri ko nyara ko ba go wesomera tagete togenda sensemo ye cartoon to nyara ko batokora nganki keroro utarika sensemo ye cartoon mwana le tutari go chitwanyara gusanga free akorwa nga parenting sodomy okay endo chika igese gazeti ya The Nation nigo bagukwanira igoro buna abana bako babagocherwa sti boarding bali mono barasti boarding school konyara ngona na balimu ko baocherera bale nabo igo abana bande babochera kirimba kunyara bagukwana aiga nigo bagukwanira igoro yo muiboli usanga no mwana oyo konyara ngo mwana lera agogete mambita gogeti go so twalire gesirani manjito muligere baote bangane nchire ya mwekero mwana chakire chimbwe cyo umanyenga talibia kwanyara go kunyara gukwana nere kwanyara kumanya bunora kwane no mwana ogagotebinga ninki keria awetera seskuru igega seti aneria enke mwanjito muligere useka seti ya kabere ya The Nation ero ninge ukwanira parenting burana nyari gukubakini abana bago nabayigo ekero mwa umanira senyombo mwanjito muligere ngakimo kunyara mwakoro muchando yo narayo asira seka seti ya kabere ya The Nation gaitona otokwenda sikatun ora otokogeda sesemeli chikatun onyara koba okwerorera aliaroro togotebanga already chikurunga cartoons page 12 ye gazeti ya The Standard no nchenko genda ndigererie cartoon ya rororo
tujara ko batoko Chirenda chakire yani. Chakire yawona. Manchito morigiria se ekatoni ane ya The Daily Nation kagitenga omo director itokobekere gagu assemble. Ero manchito morigiria no ere gagu manchito morigiria. Na chakire yani saulire ero manchito morigiria no takabegete bakomotwe osinge ngeke babe komotumo manchito morigiria sani innocent. Esani yaba gose nendagire yendo chekale goiteka. Gando chabara ikurwa senseme babwatiri oyo mutangani gaiga otebanga slab we can't eat and respond to Senate. We can't eat and respond to the Senate. Nelio rocheli kororekana egatia bagabana na aba senator mwanchumuligirili abwese bakale kwa bagatebanga bono iga ntokonyara kwa batoko gamba na inwe gara togenda kuragera batebire ntoliko genda kwiraniria mabuli ino osinkoragera bale nimbwate clip getete to mu direct itabe kange asenaroche isifuna kale gotebanga bakale go face time constraint ngakia bagabana bakale go sumbwana barabwekara bagocha se committee legal public committee mwanchumuligirili ngonyara kwa bakiligelia kare toka ndo mutibuko gaigase igazeti ya The Standard page 12 mbabwate naro ikatuni yabo ndoche ne kadi chikoko soli gugaiga abanyanyimbo mbale nsaiga babuguliti chibunduki igaiga nindo choyo mata we want accountability on the church attacks and where are the goons and corrupt cops etutagete ko manyobo ene igoro yobusaga nibokoreka nase chinyomba cyugo sasima naboigo tutete kumanya ebibago na bali bakurukunga abanyanyimbo bali babibago ngai bakurura kurumwa ncho muligereri inere katuni erese gazeti ya The Standard yasemambi yabono page 12 ngagire to mu director itona ebeka sembeo kwa nyara ko bago kweligereri Diana nabekire kando Achira ebekire kando lakini nginyeri umwanchito muligereri ataiba lero kuligeria gazeti eliangekero kwanga The Daily Nation 2 Ukwana mangana parenting nigara mangana maya sana litukolia lero. Asante sana toko genda chabere chinsa ibere ne chitaika ibere mogane itoko runga Dr. Matunda Nyanchama. No muliki tigante benga ne publisher. Publisher mbali bako bange bitabu na bikororekana kerota gete na nigo bakoli kemegano yaba Africa yabantu baitegenga bagotebanga chingaki antelope yenyene gose siroli yenyene rachagwe tebera umuganoye nali abantu baramanya lakini rituko umuntu akoli ko mugano Diana atamumanyeti uyu neli amurigere ligoli koyo namaine lakini njebwe ko manyane nchake go ikaransanse nchake kwerera njebwe ko manyane nabeko bo muchando nage ko rigita seni gito gen Soko TV mwanchu mulirigi achire elitonyara ko batoko kwanera asobwa montagete toko ira na asini nirite mugani to tumuganyerete kare to kuru mutimoko to kwana turabura umunye nchara nere busiba no gose ntumbu yatule bija mono sana mwancho mulili twando mutimoko na clip ekikia Edwin Sifuna. Honorable Speaker, I want to give this house background of all this drama that you are hearing. Honorable Speaker, we have a deadline of 31st of March as the Public Accounts Committee to consider all reports. We went to the extent of using resources for this house to publish a list and an invitation to all the county entities to come and appear before us so that they can account for the money that we gave them. Honorable Speaker, when people come before that committee, they are expected to be asked questions and they have to have the right answers. Would you believe it, Honorable Speaker? A county entity comes to the Senate Public Accounts Committee and tells us that the money we have given them for building industrial parks, somebody took 10 million from that kitty and went and held a border event. Then they say we are embarrassing them. Honorable Speaker, Bungoma County came to the Senate Public Accounts Committee and told us that there was somebody who took 4 million shillings to finance a Christmas tree lighting. Speaker, and we are expected to just paper over such issues. Another one came and told us they spent 5 million shillings in Vihiga County for house warming after for the Speaker's house. And then they come and complain and say that we are embarrassing. Eye nen Soko TV Oboroso Bumugusi.
onye kubwata libolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobe yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriliu kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kiomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayabune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogien Soko TV. Bono ngiguchunchugire gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolio keraritko olio Jumamosi kera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Mirna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitane nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke nakige kos Kiamesa Yamangana Maya Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa gulibaga na konyarako baga gotegereru ase chise 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chise mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batogokora ege korugeito tonyara kwa batogekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Eye n'Ensoko TV Oboroso bw'umugusi Amoreni gage
Mwanchito murigeria bwegeta sendia nsoko TV omorobero nensoko bwakire tugendera tugusangana twakorera sensemeri tigaseti na bono nigo tutaite turakwana naye yamase mu Mwanchito murigeria tunyari tugusangana uratumanya buno yomito Innocent atebanga bandi bali nchara asorogongorwa gusio Mwanchito murigeria kwana kurara nchara kulende negati yalia tugochigo kumanya tugusangana turarega bali batumire ujumbe asomtanda ito Facebook Mwanchito murigeria tunyare tugocisoma hiri naye kwanyara gokoigwa ritari go Mwanchito murigeria kiara togote yo butambe nga somtanda ito Facebook ase namba yete studio nigo kubeke kerengere kya gorro twanyara toko gesoma igema mbiyabono ndara soma igati abali batumire ujumbe asomtanda ito Facebook na se namba yete studio chinga chiribo igo kwariania wake namba ya wake simiaga se namba yete studio 078 markabere 6 maraga 5 na 3 nere namba yomoida 0788666663 nere namba yetu studio nabo kunyara kugwaka korenda some gatie ji ujumbe asomtana ito Facebook Beatrice Kiyondi aka Gesale awatebanga kurwa Suneka City na maimam Mary Kiyondi Happy Women Crush Wednesday Brett said John Crevans baswete atebabu wakire ya bingwa ama seseni ya yubono emambe abono Vincent Maguta kurwa matongo bokeira ya ito gawatebanga no alime yomoro video radisa real ateba live kurwa Kasarani maji mazuri mpaka seito maji mazuri ya Nyamache oyonere Alex Ogetengiti babu atitebiya amo kurwali rumalineri rumaliae Edina Mora mbarikiwa Dennis Kukupayo musori bwegeso Jessica nabaigomora Jessica Mora Sylvester Stallone nabiga mashabiki onsi Soko TV atebanganiga kubaganiria litukoligia atebeyene yaito huna butambe nabiga mubasi mondo muswati omonene ateba bunyunyu Nyamira County na my in-laws sponsor baseme yomoro video Thomas Rutei Beatrice Rutei Amos Isoe Sivia Kwamboka Beni Rutei Bifan Rutei aotebanga ujumbe ya Soko TV tunaipenda sana siku zote asante sana Toldi oya otebanga buakire bia eno kumochera oteba morning pamoja Evans nabigo Honorable Victor Monda otebanga following no ali kurwa sinse mochia Kilimani no ali miumoro mpaka omera oteba Sharon Victor Antora Gori Joshua Mbiatirimba Respagwaro Kevason Masomi Surambaya Rosavini gati abandi basoime yomoro video Biochemist David Alteba Nairobi Parklands pamoja basoime yomoro video no ali kama kawa Grace Maroka Alteba tuned in from Mokoboko Ibacho Wikengoli Mochoke Mochoge Vini Alteba tuned in kurwa Liyabo Wokiama Ediva Yeski munera otebeno kumakolia so ime yomoro bonfenja mobisa korwa kirwa mosocho nonde me yomoro mbako moira asante sana elmuacha livio atebano ali me yomoro ge konge kerbodiana atebanerenga good morning ongeri nera oteba good morning no ali me yomoro ensoko bwakire buna butambe edwini machaba oteba bwakire bya korwa skimu chepngombe no inde me yomoro erikinyanga watching Master Osira oteba good morning and soko Koroa Wajir Oyoiga Bernard Mogeni Bosire watching you live. Say hi to all listeners and Soko TV presenters. Asante sana. John Kebatiga igangwa kwani wandoche na enkwanyara gogwikirani ama engwaikia Javeti ageta mumanyi bwa kireminto andonsia sebwa kire korwa sema mbialero korwa Happy Church Minister International Suneka oteba no ali meyomoro biryo bakomoerio asekanza ya Happy Church Sunika bakomoerio musoriwe suno ari me yomoro biryo chine chikatiye chire na pungusire kurwa somtanda Facebook Mwanchito murigirie chine tokonyana chinga kinto chisome aigando chese namba yetu studio sense media WhatsApp nara ujumbe nchiroro yumto Innocent aigando chenere Kevin Nyaema otebanga good morning and soko bwakire good morning to you Kevo abigo aiga sense moyende noche Mwalimu Charles Ruanga noteba mnoali me yomoro Rogers Nyariki kurwa sinsemo chia Amsterdam noare me yomoro negati abalinko yarkingo sango Mwanchito murigeria konene tigaturamo aligania minto Innocent nanda sentunde endea kabere okay agotebinga ekeroge ke tuabe kaigo Mwanchito murigeria chitaikeje chinge tokanye tomogenito nechiake oncho murigereri tokanye tomogenito buna nagotebya kunga daktari Nyancha Mango Chale gaiga rito chikoba tugukwanira igoro yokurike bitabu na mono ni gare no bumanyi bwo komenya chinse chesko obeire gakorigerera ing'emegano yo abantu bakorukwa abantu abamwe mungake kurikwana na mono
ase gekorukiri gitu gigi Afrika goteba ng'agari kirie megano y'abanta bange kurwa sorogongo rwitu rwa Gusii Nairobi nebwata yaye jam na bego kubwata no bagorange wire chitekano ne 20 ngigenete ng'ang'are goikaga igase studio kuri ndese mambia bono kirtware ko batokurigererio muchando bwendagero gokwanu ng'akitogendete kobikenchera yo kurinde ndagera ito ase orogongo rwitu rwa Gusii na bali muri nchara na bagoteba ng'akienchara iyo erororo ng'akioroche Gusii twikire na intwe amarema yo ito buna elire iga twikire toko bana intu tutebe ng'enchara yatonyorire sembambia bono abandu igwete mbali konyore mbura Gusii yenyora tule akingirike togendete gokora sembambia bono igo nabo gwake namba wake simigo cha studio Diana Bugate nabo igo na nabo kubugata no jene senkwano kwanira nino nabagaba naba senate muna barorekanire kera bakogenda busio bwe bunge liye senate bakwenda se committee barorekani goteba ng'aga bakare ko babagosabwa maki igo bare justified go senenchire ya mobuna yurigireti batatageti kogenda kumerana naba senate mwanchu murigireti igo nabo nyara kubagoto tebenga ichinga giche keire batotebi nganyarebe nachitari ngasaburi yaki otebe nyarebe igole nabo gototebi abagabana baragenda omoyero bwo goteba ngayaye senate yabeire bube mambi yabono mwanchu murigireti nabo kwana na intwe asese million mtandao gogotulikira ujumbe ase nambeli ito ye studio nabo gototomera ujumbe nane nabo gwakesi migo chagaiga ichi kondiringa tubasagwe tegerekero gwakesi kuralimie TV yago nabo konyore playback nando muroberio yongo choro irore ruchinsa chia magoroba kera twakorera maye chinsa isato kwanyora libaga kwanyara kubaga koranga ngikilitwa kwa na sema mbie namba ito ngere 0788666663 nabo twakiresi migo chaga igoto tebinga ayebunurigeretie aba senator batebire nga abagabana niko bakari goikabarekana bagotamakuruoro abagabana na waro bugwetera se kiombe kiabo ya Council of Governors batebire nga intubu na tuligeretie kera twasoira samaga cha iye senate gotokari gosabwa maki na ande gento geko korekana oro no kunengi guntwarora sivuna buna liaga teba county ya Makagenda bagatebunga gwetani chimilioni 3 chigatumika somoto Christmas tree kokwa na toro muchando bwinchara asense ito ya Kenya noro na bagoto tebinga ngikilio gendete gokora asenchira ya bene ukore nchara na Gusii na intu abantu baitongorara bari nchara ngakitoko nyara kabatokora Diana kona korara nchara likwa rige comrade tunaringe comrade yo kero kora iga ngominete kana ringe comrade yoka andigirio maitogo sinyu wake simirio kario kerore comrade ngwa kore simi otebenta ite ya printing efficie yo muchando go chabo maneno go chigwa ka batebwo maito muromino no aleka yatagete gwaza baje basiumwa kwa bero maneno mateli ba oliyo chakera igo kwamba kororekana ora na bagwetenenera abogwetenera igo mwancho murigereri kubwata tuli chisimia sembambia bono nense miltogo tebinga bono twakoire kirogo ga igoto tebia samangana yu abire tubuliti yenchara nabo igo tubuliti goro ya governance yesto kurigereria aba senator na abagabana mugabana ogonoro liyo bono gwante mugabana one inkwanje tamangana ali agokoro yo minto innocent koso mugabana one kurwa se county yani mugabana kurwa se county yago county yana kurwa Amos chakere to muske abana manyogo ntebe aya Honorable Amos Nyalibo ya mesira abono yebwate na yigure ya mesira sa isoko bwakire se mambia boda era soko bwakire bwakire byango togo kwana komo oyo mo kwana Dismas ko Nyamira County omochando to bwa gorogoro ya mentire ntoma ira isi ya to ngaine de bando ya kire muni ya moja mishini ya lenge siringi ya moja lakini ya ina ya kabere abagabana tiwaende senate nyanga otana maki buna njumu gabana onetara nkorera kindi mugabana woningo mugabana nyalibo so lakini tiwaende senate ba kama maki singe jwa tumbuye okay bagenda oro babolingoliwe tiwali ngoliwe. Asante sana. Asante sana. Kina kintu muchangi omugorgo ya jire 150 yarengemya. Ya jire 150 abantu bagora ranchara.
abo maana tokolia matoke bwaki. Matoke na ronko irari. Okay. Biyamoro sana guruchi semeche county ya Nyamira biyamoro kwigure nga matoka akaliguriye gubugakia egorogoro ya chire mia ya mone 50 mugusitege netenga narare gakorarira matokoka batite ko nyarikana matoke ni ndagira lakini tokolia Innocent rio karioka ndoche ya mesira abuna ndira bogonte binki yale goteba ensoko bwakire aya kamandi no nyango ngagi bwakire no mole no tora kire bia Biyate. Uyo nuri onyaliwo. Namia kaunti esamba mawawa. Inki bakuoboera kogenda Senate. Nonya bakogenda Senate basabu amaki. Abwa nko bataye bubale na kibabwa bagosabu kibese ekyo nakaro bagokirwa ngo kyakabale bijanga kibese kitwaso bune cyaki igo twasa mubanaiga batebire mbabwate evidence onya babwate evidence iki bago kororo rombra nango bonda gane Senate bali ebinge ne byo bakora naende aba bako baira muna bona okonga homogeni Mangana ya talion. Kabadi waze ngiringa gakiyabarade. Mangana ya talion si? Omurande lyo mo ikie Senate. Evidence byabora. Oirana. Wacha gotenga naende kauntinga naende no matenga gavana nekibesa arwete. Igoro ni state of address yabwata se county ya Nyamira na igwelieta kwa kwanelio mo senator. Wana wati ni nkumetie naende. Tugateruo bwoyo bwagure. Ego ko rushingi ya misini. Obuye tiro ngwani bibiti. Maana msikirese kibago toteri ya kira misini nekibesa irenga na boyo mine kirubera na yatana kenda. Na maana edeli boli ko boli ebi yage mbiro. Ebi yage tunto biro ti. Naendo boyo bwese bago ruwa eno abo kale ko bwese botoko batunya ko ruwa ya sebo kale nyansio ngana tambe. Obo entokenye kumetie no bakumi ko ruwa mana wakanza no boy bivuka kuna kitu wanatuambia. Asante sana kurosema. Ama tukaeli ngati. Okay, ate bagachinga gichi. Na tokonye mambia ya mato yoro mwana mu murangu mugambi. Okay, yabara sana. Kibadi. Ugure burabate biro mwana ngo tokalirande. Mwana mamura. Abo mugambi. Abo mugambi. Ngagito mwana oyo ninchirare mwanjito murigeria nteretiga nabwate namba indegaiga ensoko bwakire. Ya nachikire mwanjito murigeria nabo kugenda gwake simiago na gusangana into ase namba itu studio 0788666663 078 mara kabiri 6 mara 5 nere namba itu ye studio. En soko bwakire. Ego tugo kwana ko bimambia bono. Oyo apelio garo ngesa. Korbo machoge. Korbo machoge. Mugava nogo ningo. Mugava no ene sibuli. Sibuli. Mugava no ene sibuli simba. Aya keyelio gire TV. Omugaga gorujuma. Keyelio gire TV please. Ntoriko igwano manchito mugiria keyelio gire TV. Ntai bono waka. Okay, biya mono ngagikwa bukira machoge. Umachoge gere buya. Umugaba na kwata basiburi noro liyo. Sibuli simba. Simba sibuli. Oh, okay. Yakoro kuma simba rati. Okay. Sana. Reno moga komya. Bantumba na kuikira ni Beyonce. Bantumba na kuikira ni Beyonce. Agenda bosibwe Senate. Seito ba ndo chinga ndagera nero. Mumachoge na bwa okay na bwa samara bwoni. Kitu mwana chibande kina chibe chinke. Na baja enjala yaita. Akwiye bacha yaita yanda kuchimwina. Na ba
agutuga mayenjara ya itoenye kurungumbu edina bako ina magidogo na ina magidogo ori toke nendira bua ni bwakiera nje ntongo teba igoro ya Council of Governors abantu chigabane chi chonzi pi ekiagera mbamanyite nga chi seneta na bwa batuki iyo batage kusareli mbaji ko manyekane bintu bakorire bikori bakorete ne binge yakerera kubisegesa kweke bikori bakorete ne binge bikori bakorete ne binge batage kumanyekane okay kiagera basoire guchungusu na ndo macho ino mwaka ko moiso mbakagete ngegento geke ba ke botongo to wana ende to bayani igo esingenjo amanyiru na kegora bago beke bago mapemo okay asante sana alafu nande kere kitwara gotebera twakwanira magana enchara twayakwanire gwakwanire senate ande gwantebirie sibuli yakorire mirimo nonya byosi mbirekirana ya esibuli nenkongu ndatigabano rene nabe kikibesa cyayo ikanyoro mugao ko rwa serikali nene amanye ko korere mirimo ikiri omusaro yara akorere gasto mako matogi ngambu yaho kora okay asante sana go ikanyore ngeje kwese serikali nene erinda amanye koroseli bango chetumoro chimbitare lakini weakness yeronga tekero muntu nabwa to buremeru biya mono seseniwa kerengero kyao na njire sana ekoli yao na agogire sana na asomire genteke mesibuli tharaika sesibuli ndabwate yemo nasoko bwakire biya ngoto kwana kwa mambo ya bono oyo gakoro kwa mara gagotoka chinse mocha nyamira magwa wagitwebe ono je nare goteba iga yanda kwanera igoro yenchara kwanera manyete amararia nto goisaranza nyomba toka nyenchara esire inga kibune kibono ige mbra ya ture neta keire omonto so emogondo bekeno nerinya bwari kogera oisaranza nyomba na kokanetio mugafa na jaga korere bya gokorera inivagiti igokonyora ngeto gukwa turabataka okay na ende asobo maene nkwanire igoro yo mugafa noito mugafa noita matuka mange na moroche otemire kurwani gwesegi sana murembe to tulinyamira lakini rende asese itonte benga otemira sengencho chipara tu abwata charenge chimbe ni vagito temire go chimura ngura rero to gweta buyake omugaga hello ochiro impastor yo gochora sabira chweya ugomororera mabira gayo mwako yo muri okwana kuruchise muchya machoge gatebanga litangania tebisibuli no umugaba na simba otebanga okorire tali biyonsi biri yaranyara ko bagagokora binyara ko abigwikirana egento kenda atebanga ebintu bikori mbire bigakorire na bagabana batatagete ko genda senate ise kurigirira igente kamineke kerago kereta bosio igo no korokinga abakenya mbegenete senate nganere nkubugulira abagabana ababurungi nako babeka accountable egente ke munaro lekuru asibirengera byabo mbiringa aba senator abakorekana gutwara libagalia bene ko balingoli bya atebanga ko batuka nabwo abatuki igolende abagabana babe bakogendoro no yu rero tebira abantu banyare ko bagosoka isiko bagende bakore imirimo lakini nende gente ke mutukuburiga buna kwigumonyonge ke batiago teba kuru asese mili ya kabere studio kibese ngo bekukiroro konyore biganchambiro affirmative fund munabona murakero chete aiga no this tani muchandoro rekaniro oro monene no buga mache gusiya abantu mbale baramana bawo chakumira nanjira iga mbakwanani buliri baramanete kurweli bakire paka bakirani baramanete roche eli murakero rengoro abarayi baito bali bakoro kwa bano mugaba na bano mu women rep babugati kibesiri chi affirmative babekire chitangi babekire barosiri chi insoko bachire baligire asale strategic baremire bisima ngito tarekera togo ikatokore project nyene school yabe kwa match buna libarusio muri school bali ma match bisime school basoki babeke chi pipe aba menyi beke nyoro bagariki
banyora amachai na gusie gento kirekia amachai na bagocha ne gento bagoronga graffiti namaine nande gusinkorora no nyene kere cyo igukunyu amacha gutangana na bagwate baigo nande bono gochi gwateberania kiana utaraenda nsimono gusikwara nyore kwa nyora agantubuki kwanyora chibese nchiroro igo bona bukora bwata otatebi gosenga machumuligire nga kyoligeretia sembambia bona era nsoko bwakire Soko TV bwakire ngoto kwana komo oyale chona simotuli na line tie nyakoeti korwa nya kyabonyoru mugaba none na musinyelibu ono gokora abantu abaita barayiba nyamira bagokora omwana injo nyamire gosorige ndonge yo bakore none kama bakwenda bana kumnyokania ali chisiasa cyabo bakulya ko chibana na make ina ndi bachi baikaranza baba emyaka ne emchinga kiri baire ne chinga bataite ko imbichi nyalibura kini bataite ko tamiranga nero gari bataite gokora magendero lakini gorona roche abasa barayiba gocha go bagotebanga na magendero bakoroto tamagendero aro bari koroto tagose ono roche no ane university ya kyabonyo ngo muntu yo west mugirango nero reko kanu beto bakekina ko na ndie korero ayo nchuira abairo yo tageta mangano sino kona gocho bokora busa njando jenga nyamira batokolete gosoria bono babekirite nyamiro musigo morito atokuraranja nane ngoritu akanyona na moyo kadera tokale kurabekira yagisi amuchanga ntobone bimbali ko bwatire kibana jonse cyangire kwa okay bona abantu banyamiro nyene anyabana inchimba cyabale kubaka siko bonsi pimbu yamana Soko TV nanu mwaka mugusuna bakote bakurwaliyo ensinyo mate nyaramba biya mono sana mwaka mugusuna era twamukwanira nirigo asante sana kuri chiseme cya nyaramba ime county ya Nyamira sembambi ya bono togendete kuligirira twachekirire liyo korora gosenchara neroro Diana nandi kwegura kwegura abantu buna bagoteba nga nigi kwamba kororekana ibintu nebingi bwente gokorekana mwana inchi natagete service kwegura bagoteba ubuyo bale goteba gumbororo bwabura bwagenda ligulirire gesara onye bugo toka nande gwatoka mbocho kaniri na bintu binde kubwatekana na biri bikororekana bitari burundu bando nchiri kwama abantu nerongoli bakonyu chinsemo chinde chibwato mo chando akera tugukwanera ukuburu kwa mache gusiya kene kya mangana tugwena tiko twara mu chando soko Soko bwakire uya kwa monene bwakire biyake yerio giretiwe biya tuna iba magwagwa magwagwa kuri twebe okay Chino pastor dio kura sabira chwe ya mabira nko na chaka umuyando jirero na bu muyadinda dikora mu bigira mamajo mwago lakini no morocha cyo kama bekere kyara no morocha tukora kumuzabira lakini taiya na chenji ditanga mwakoria ndama ndikojoleri yake sawa todo ngera gokwana iga mane mburia nga koroko tegera na makaseti ense ito ya Kenya tirianda agaya orochi mwacha kona mangana sa chipiyo ne chichitayo mwakwana buna state house kago na kurageria abantu abandi bagukwenchara ime chande yonsi pi no na bagaba na baba ngebaranyo mweso bako baje ko kolegas omanye to monto manore wa korera mabe ucha bana bako bwate baya kore side namaine ento kende ya kabera basene tabaito mbali gasi pi ya ye gasi batagete babuni umeta abanda batagete obugabana okay igo mangana ya gukwanira na ya kene ngi batagete baguchi bese kero baguchi koringori go batagete monto yori ko monto ni kibe hatagete kibe hana kibatagete aso bonge ya bako na kubwatira ibintu bindi bikebeke batagete kibe hara kinyo maina ko koranga yento kiri bana ko korana nyari ega batagete ni kibese chuka na bagaba o maina buna ko wote bagaba na bako tebe ko wa dividends kene kene mo dividends evidence ito yiganye ibato yiganye batebe okay ikona ro te abense mindi nga insebona yaterimbuja encharanero okay uyo bantu mbabwati
Ono tio tabenya saa to konye Kenya yitu. Okay. Asante sana. Yemana sana. Uro mubasto tebire ngabone siekeire no gosaba Nyasaye. Ande ise kuligirili no muligirili umuya sana. Pastor mbiyamono sana. Aligirili no na magazeti otegerera tarara gintu kia agateba. Agateba it's shocking. Abasenetara barobu batebekanie nga mbabwate mechanda yabo neroro. Kwarati. Ono mogeni tungagerete nga rekorekana iga Diana. No chinsa chiachiro mogeni agocha na boto ikaransa tatebe nga urukire. Gwantebire yendengo na komesere Diana na bogo ntebingia baligirili baito. Era nsoko bwakire. Yamono. Ngotoko kwana nere mambia bono. Mambia bano mugwana mochike machoka. Urere kunyangande itumba ya munyemacha. Njobone yento kiankonira se Kenya yiga. Ayo mpasto yo kwani mbu ya kwani. Mwa mo soma kuchinga seti biasa. Mwa itapaka jikatunda tegerete. Lakini change tiye ko kana nani jinga seti na jiriko ngende tenga serigeta tegete change tiye ko ba. Onye karo ne abanga mu sine president ni kwani ni ngama ko na ra ga bere ta na ma ko na ra tegete ga iga. Ngetayo go stoka. Neba no mu chimba to kwani no mu chimba ke tayo ko ke ni kunde tari go stoka. Bona ngo singa Kenya ga tiro monda ko le ndo munata giti. Andi bone raundi ya bone ara yitu ajo ta ba ro bono ba ro visi bona ba ga bana ni ba ro bon. Anga 3 quarters ga si ba to ko ta Kenya ga yi. Ndo bara ali ne rieta tu ndo bara ne rieta. Kwa hiyo monto que te hace que nada ne se que te mogaba na que te nada na bota magozo ngo igual hagamos en el caso kwani kindi que ya go kwani que ni yo speak kwa hiyo que yo ngora ni go changa na mangana ali na era ta na era boni inte que ne bara ngere tinga chibe ya llama na mtu abara ya da santu wa chipi wa chipi ya bole de manga ngai chigo te go jingigo Bona ya iki ata tare ko kanga bona ke kirigiri mono no bora inga mo tuwa nga chikwa nga shiro ga to mo to mo den eri ta ka ne to ko ro se dinga njin jenda jamba konyo njin jenda jima na ko choro yo mo ni ne ma dinga ne ra ko na ne mo na babandi Kenya bona ro mo pango to yo ya nyendi yari ko nyari kana abara to ko choro ra undi ne abara ba ke ujumi ya Kenya de igoro. Okay. Ngira abantu ba mpanyore kindi. Ingyo kagetegera konye abana inchekero konyoranga nayo naba bagocha timubwati ogosemeria ngakimura korekero mu gwakekura. Ngende yuko turakonye kama nangi banyaro konyeka. Onye tuwacho rumuntu amegisho ngasiria to promise ngakorege nakoreka amegisho ngoge kolire. Okay. Wakora kugwa ile project ngao. Asante sana. Kira sinanga na go ngatomera nango ngasi nyambi ngo ngamia tatu nini bikai bibi ndiko konya mwana ngita geringa ngajipa na bana tinga bane murego tu para njiri go ete kapti abanda bande bakwemera abantu bande bakwemera abantu bande bakuri ko kama tabara ngabasa ko ngoro mu cyumba abo soma mwana musyobo para bande bwetikira bari ko game ngiyo ba ko ngaki imagine budget ya undi na bana ga dinga ntito wa yabo baji kaste ya ko zeta no mo chumba tai kaste ya ko ubasi nsemo kiole ndio ba nyamaje ga okay mbiye mono kaste ya ko zwa nga de na jipangi chale to ma ke na ko to ni para paka bona matuka ya tikai ni ki wiki pero porque no ya gusto ni para de ko que budget ya de ko ya ba de na jipa ya de ko que tenga para tengo de ko muy era le muy chido de ko na ko na sin te gusta aquí no como ya va tiene budget tiene de que te budget iba a ser de millones estaba acá ya yo tengo que cortar ya matuka ya de que ya ko yo tengo ya saber ya te va da ko ten to ni ngo que no mo sabía ando mo yo de ko no ne cuánto tanto ni roi okay ya de kila ko ya ko como ko ga tiene mo matuka ya de to mira na barabu okay bosi bachi kuba bakomera na Diana ndo chichi abere steka imerongana chitre mega ichinsabire mogene to kirasa semelia kabere tubwate daktari Nyanchama ni gale umuliki bwe bita ali publish actually tali umuliki na anamono ni gabwate experience utali chinse chesi kona bagota tabirende ngaki
mugusi na atagete kumanya chisemi chiaye ngaki chigendete gokolibiya ngaki abeire gagutwara ubugima bwaye se chinsemu chisiko ngaki togendete gosoma ibitabu na bintu binde nene mono monchu buri tete kwando mutima gotokoirana tosaye no mugenito seset litonyara kabatogo kwana nera. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuru wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV Oboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Nensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tolikere gose twakere simi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho murire mwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amang'ana amaye ko ritukira Jumatatu mpaka ritukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual Machin na nyora Netrobin ya Soko TV oboroso bomusi Eye Soko TV oboroso bumugusi. Chetire chitaike 45 isato maega yechinsa ibiro mugeni wito ikira igase studio gakoroku nga Mr. Matunda Nyanchama daktari na kibwakire amugusimo kwani nabakwani bya muri mwenshi asimura ayikuta Kenya ye ninsingimo biyamono Mr. Daktari Matunda Nyanchama ni gabwate ubumanyi wetani emyaka 15 no yomo asibagoteba asabere sesemo yoko publish ibitabo kuligindeli etali yo publish muri kino mwao no yo publish no mwao so wake chaba tibati sirabwa babo wake chaba nabo igoni gabwate ubumanyi sensemeli ya ICT information technology mwancho muligereli asa kuligereli igoromono ngaki emitandao igotumeka nabo igobulindi bwaye ngakibule na nigo abwate ubumanyi bwewe tani emyaka 30 nini mumira ntene computer ntangani kire ajete Kenya nabego chirabu igara computer twasete gutumia ngo mwaka 84 84 okay na katwange university of engineering twagatumira computer lakini alenge elienene volume elenene actually alenge central twara gathamino bunaka echiwaya mwari kora computer igare asikira asikete enene sana ikibone cyana gocha magega ichi kubeka se mesa igoro transformation bikaine matumizi ababikaine matumizi ababikaine tatika bone maite na asengi cha bucha and chiba bebike bona wanta bangi bachikere engakiri maite kwa ko bangiru naki kireke merongeza to obeke program yao obeke printer ali ga osoka ngeruwa bigro max okay lakini lero computera paka gasimira bokarego yagasimira computer okay indo chega igamwachagetie obonchoreria gwogokora wake bitabu echaba na ndane monasi mukurigereria meganeli ya Afrika go second gions kelige gukwana igoro yo muntu mumwamu na namono mukorosia ebitabu byokorwa maigeri go chia saborokiwa nabo igo nemegane meke eliko nyaraka bagekorekana kwamenyire imeyense ya Kenya wamenyire isiko yense ya Kenya bono gombwa tu moncho murigereri daktari gabigete chigoti chinyinge litagani
ekero gwika kabe daktari igo waigire PhD. PhD ewa nasomere engineering agi naso Nairobi. Asemia kubwat kera rure university ngakore gasi nege ntwalgo gana Kenya Post and Telecom singikiyu ya wate posto na telecom safari kumujia lengo ya bagaka bande barerire nga barusetigwe mere mu gwikira bone otaranyora compensation abandi na rutu akoze mbere na barwo no mukena arengiki alafu mwaka 88 nikaenda kusoma ibintu biko computer science kaenda Canada ngasoma masters na ine ngasoma PhD computer science ngakora mwaka 95 ngaso kolegasi nasoma university ine kwali kubengi ine wakonya abantu consultancy abantu gotumia technology baronge unewena nere tubugate bono iga buna bono tutene ina tukubuka mambi twaligereri kamera mu gusiotoraka ni numubegete setup bono maide sigino ene kurwa nkogendere asegwete embeo asa nali gwetha siwaya bono mondo twetwa au design kuruka ngisigine gwika pagikiro mondo totebe wanyene sim wanyene TV broadcast ye ombo se radio ngakie sigino ya koreike ekuibwekana maze ninyo zenga ko algoria na sigino teyo gegoro chiarege kwanza kwa gachire getunugoro chisimi kera chisimi chichete tinko inyora buya era ben 1998 kuchakera 98 yes chimoba como que sana lakini ndabona rekora imaite sokoro ya neya ya bwate tidiko mwatokelieta akarure bwaye mate otiro cha gwake simseito igore ikiagararia kitawa kirinchi arenge amo kerujibe gamo amo sinona wego gubata buya wadi insira maporomoko mitenero chibari anchiro nyumba bandu mbagajeze one ichonzi nabo jigo sigino gutumira pero weje Nchibano na manyire bali bakagerire litwana gusungusi abanyamugondo Dayano jire ko manyire dia gasuguzi mayetegera twakinete muchigwaga etire kwanyore eriyo bekire eriyo ne radio utabege ntambe kabisa bone sigino to kwanyora yatase ningere twanjete kwategera chingero chitenga kiyo kerara ngo chitegera ngora chire chingia igonga kiri charengengia zaki bata aya bayibuli bagatebire chinchiringia lakini none barabure yarombachi yanjira ni chichintu nchiarenga at least zaki mbabwate chiabo Diana mugeni wikiraiga mwariganira ngana limwe mageni njirane tiana utebi karibu sana egana Ensoko TV kurende botame gutwara toreri ngana ritori rabu twariro kari rabu igo tosegeta rero ryari goteba nga tori rabu na kwanyorirwe kera bande bagende kurwaniriro kweyana kwabo komuryo tori rabu na kwanyorirwe ekera bande bagende kurwanirira okweyana kwabo komuryo igo tranyoro Ndigara itiyomwe ora to karibaga naye nabura alikwanira ase maide ugo ikirania ende kerwa ikiraniri igo gwa kana mbuyamo kyara mbwakya kwaboka buya watara buya kwanyangora ngero buya ngukwanuru buya igo wakoraki kwanyoranga wasaba wakabuya kyagara mbali mwagenda komo tibabuka mbali mwa komo bataro litskeli wose baigwete barabagunyu barwaire igo teroje igo kerore bujaiga ina litskubwate na ni wasa wanyasai biamona asante sana daktari kera na rolire gwa kwanire gwakoneke gusia kemonga abagunyu yani abantu barosete konyoranga nsa chindo igwete birukunyu birose mubere gwatari sana wachire kana danga kyotera nete ne nchireli yote aba I want to tell you kwanire chinyoro Omaigozera wao gwara mbali bago ika bawa igo lakini tiango tebi ngenteke maete igento ko kakashi mushi maybe wako na mtoto ina wote for long kwa vere tot maybe go sigi kwa how long kwa vere go ate go cherani maete mushi ne chimbo chaye ne iruga yaite gento kwana ninjira to komenya umenyu weito kine ndo tuende ko ba very proud yani njira naki umusiga wate chimbwa chingia masikani chinsoni ibindi byonse
ekero okogenda aria oiso kurigere ne bintu ebi ne chafu bintu ebi wenerity ebintu ebi biri primitive yori ndaisi kweba ndaisi kurigere mayote bane biri na tigire oso gukwana ibintu byao lia kabere twarengaria aba Chinese mu Chinese ka gukwana na yegesongo ga gukwana yegesongo kenge Chinese ayibona kwa magotema obwika n'umuntu onde yani naye inki ole igobure less person ekero kwa ni n'umuntu onde bo umuntu onde njina meto miaka 25 miaka mingi sana miaka mingi bana wakina basomire bakagikika bakore ibintu byabo lakini kumanyete nga yuwete imeli yao asmotware genealogy umanye inkurikira yawo ngayire ibintu biri twaganda magukoro na goseki umwana basekana ukagambusa igo nabona magukoro indabira atebana okana mugondo takona kulinda kaninta buki yaya beka oke bagoinse lema dirwa atabukira makulinda na korire beroji my they you wisdom uno bungai bonde babwate no nyamba jere school okay beroji ebintu mbirasi tole tokoligereria zasinge twairana mbosa okay lakini bantu bali na barugo mpaka lito uti mono na intu ebyabo bawo korango korabire go kwa nini njembe barabu barabata yitiko banje okay daktari wakwanire I think kuno kuburukani gwe culture yani kwegeire kwarigererie ibintu byonse ipi ase twekere boni gatole mwaka wa 2026 gesa kukyo mugusiki amenyire ku rukinse aho no mugano yo kire bwonse ipi oikirega iga at the center stage bunaboni gore osogwake bitabu icaba ndubwate enough material ra support yo mugusio itoko manyanga ki tware okora ibintu bitu mayete kera lituko angekere ngaki yongo ikanashi tukana iki neke mugusina ngimanyite era bata yo muswari nali tubura kore nayo bitabu ibintu byawe bitawa kora ko kugeno buki ale doret limaga so goteba naki umugusi ngaki ari goteba ingana lyo kusuka gutunga tungole ngomnyokole gutiachuliole yani akabega mangana 21 ase yani ase baigorona ki ngaki umugusi ari goteba ukosigutara tara kominchuli okoraki noroje yani ikitari kigusi lakini ngiri mono tunyora okay kwanyora bande unabona ngakiyete ne twale kulo kwamba igoro ya ngaki umugusi ari kuba rumwaka maitu umugusi ari kuba rumwaka kubwatikana na nkiakende dokora kula byale usambale kolemale mbura yatwa osimeka embura yatwa nyinge lindiri obukendu bwacha bono mugusi aka ihali konemo ebi metinyi idina yali kugenda kubwatikana no mukinyu koroka oyirokana ki tutebena ki liwaza osama umuntia osebwagi kogendera igo turoji ikubwatikana n'ibintu biri arokora okay ekero twakoligerere ndekyo twanyode na abantu ezengima no wana bantu balia ku Rome no wana bantu ba South America bagorona the Mayans mba wazi kalenda yabo ni kalenda tialinge tofauti sana ni umugusi lakini wenyora ni bimbiri birikiri ona ke to kubikira na to takana ki tubiro beri buya kebege tabu kai tabu kwalikire ngiri gosira unabona ike eto wade hano mwaka asegusi ngaki umugusi ari kuba umwaka okay ujagira umutinyo mutangani kirako genda liboba kurabya gosimeka kuburugera kogesa okay n'ibintu byare koba ibintu byose umugusi namanyire ibintu mbire ororo nabona umugano usakago nakigitabo indo cheke ibitabu ebyo bingi nayo publish bona nandiye kongirania kero bakoli omo tubare koli kino yosakawa no bote juju no ibote nyubale no bote sakawa era gateta ma ndengere na meregete uri naba muraya lakini wana ko koli ero mugano usakago igore umutambe gweta ni ibintu kero abantu benyorese ikia sakago na iburetwe unaso yetu kumanya uburwari obuwenia
kuriria mete no wethi bobe wenda rusanu yemete utwera kwanyu kwa babia kwa babia ekera aliko nyoana abantu basigisi ngona gurwa ni baraba gusi ubatebina nkinankyo baje bayire cyombe cyetu nankyo tubona gutwara bomo egere nari tutana goitu kaena kabatiania gura mwaka wale na viongozi bonsi be nyumba ya gusi baka bamo ikagera bakabwese giyeria usawa sawa igo ibinte binde bantu bali bumanyezi igo tari muntu orengena igenda kama kwande ibinza kwande ibinte binge and tuba yeto komanya unabona ngo tabina ki uzi waka historia yo mugusi mugusi no anengire tura burukana yo nabalengi oyabwazi bucya oyabwazi bucya ondo tebana to wocha kundagir bone paka bode ngana mutata yabanga tali bone kwandagir mincho genda we minja lakini omuntu mutangani kobeka bagusi yamo ekagera bakabwa esegi elio sawa sawa muziki n'umuntu usakaho ahindira umuntu ocyorire ugambi nasinga njabwate ubungayini overall gete roje unabona agara gutiania batin libe nyumba chonzi ya usina ki wika tuyamo tudabe diamo lio linko era tuli roje akababekamo asinga jobo mubolia ekagera tukawese yo sawa sawa mugano ya tulikiri buya abandi bantu bangi bayimanyete asinga kyale ngorali tuli naki musi kenyeji tukuruguna kanyumba gakeiga bandi bagoga nantotereria kali gago chakabe kuga aichuriria go nantotereria mudaro kwandiri mo nantotereria nainu mugwathi jinamo baide keroko gende se chiro kerota bantotereria ngogora kwarenge gose ne tigadara tebo mena ndero korora bago betara madara bagulire kechi bagulire kirasi ya jambo kare kabuga tumugira buga tumira uruta gose bias igoro ni tuto tereri wari muzi umwana shaso yiga nabari goteba igona ki abanda bambantu tereri yana inu mubwende go change semeza mubwende lakini siko yo mugusi umugusi asali munyamukia asali no ba Nairobi no bangusi no gena Mombasa Kitale Eldoret ogenda na ngumbu umugusi amanyeze na lazima anyarwe korera iligeri wiketume arageri abana abwati si abamwabo mwaze karagiteyo tari bantu bonse bawati iho umugusi na wazembwa geze lero emweza kobengiya gweta ni namba yaye roji no wana serikali nki tutatwarere bantu abantu basomete nimbe mungo nyarore ba me kyara uri none ngyo mwaga njare ngigashi iraro kolegasi harimo na kolegasi none mukubwisha nikana iki na kolegasi na kole mbirimo ikaragitiyo ningentu kya muhimu sana character yo mugusi na ndetse kuri gilchi serikali chonsi ipi daktari enchira chiabere chikoro korosiwa kera bakorosie barasa yabo y'abawaziri okonyora mono mono mugusi yago tendi koirwa either tabekiria sense mo yo gotaka kuvumbu egentekeya wanda se chiseme iyo korkinga birengera libitombire powerful oiso kwanda no irana mwaka 60 tutaiba 63 sagini ya bunyamweya bari cabinet ya Kenyatta teroji magega onyonka nyamweya bari cabinet ya ojo manga ngeki abo manga bari cabinet ya Kenyatta onyonka wocha kocha muntu taiya sabu utaikirani timirma yetu uliogora na igaye kwa singi na kila singi tutakite siasa hapana ni lino naisha inega kwanza liliko mugusita alenge the picture meritocracy correct naisha inega nainde krao kwarangu ikiranyali ikendegi karo kintu bwate dainde njinko sabaiga sweke asabana wa generation jabako na kukina baso membu eyo elio wetoma na gokora dainde kero mudago ere gashi umanyana ki lakini watene ngintu kira manyine ngwikiranyali roje igine ntutu bwate igonto ira insena ki ntutu tereri daktari igako sana gotegerera because gobwate experience gianka gaiga watwale experience kiechinse kichesko kwaroriro mugusinga kiamenyete kwarorira abantu bandinga kibamenyete
kwarikire bitabu kwakire chabe bitabu chabe bitabu tiga dusie kolika mbabo ke bati bakali kolika mwira bati ngolika lenga kiago gukora gisese ciana maino bas toji chebono ebitabu ebyo owake chaba ekero gotendi kogenda sigitabu no buneke giasakawa na bora nyore passion ugwancha kuri ubwate aso mwaka ebitabu rabe kugo publish na birabe ebike sana ngiye ko rage kubeke toro irigereria manyete enseye gento ora nyalo okora utigira abagoche egegera muhimu sana kubwaji beso arosie oriera engegiora sa okay ntwe tiango debi mwana buna twachagete wakaicha bebitabu mwana gete moiwa akaliko mwana geto muya sana yani ogosoma kwayo tonera right ngegi ngana nali kana nyo rumugano uyu ngagenda sabantu bali bawakicha wenge kiyo bali bagenderete basoma bandi mwana uyu rumwanzu lakini tokonekaga kanana right mwana uyu rumwanzu tokoneka mwana uyu konyu ikiraze aubire right ngama ko wake sabu irengera ire ndiyo muntu asome arosi ke songo kero bere igere gitabu gesoke kanywana gutukunya irengera ire kukeira egere turoki gitabu ntikopijire kiazi mwana onere egere arorina ukorire buja igaro ukorire buja tugasoke gitabu egera nyore gitabu egiasoka yani akasoka gutangaza basani babo ne gitabu kyandiasoka gitabu kyandiasoka tukoma onyo tsakonya abantu bagubona ki nanjye nonkonya abantu para banga bangi babwade ibintu batete kulika lakini asinginjo inchire ibintu biri bantu bakorosi bitabu nasinginjo ikibesa kwanya babashikire siko no yimagane yukeremia roje lakini imagane iri demegane muhimu etali kirono abantu mutokuru enseye esirani togenda na untold stories correct so lebuto yageze umwana uyu ogende rurikire bitabu wangesitsa sawa roje ago publish bugo binde ne byeito binde nangorikyasi kone njwe twatebe nakinto wose asura nyole una uyo watebiri na aigambu ya doko agote edania nturu kusiba lakini kwa nyole libaga okay bono nainda bongo ndabale abantu bane batano ange 10 bajire iko bajire go succeed kero into wikara so de ki ikini hindi kietwa kole okay tukiagera twale deira abantu ibintu nango bitali weche kosoka okay na ili tiam kwani yentu kendeka toiri miaka kuwata ni biri miaka 70 ni baade 70 wika tabani ni mbona je inga kizuri nsane nkakienge sana na indesa inga kiende ibintu zona kuliga ligieto witanira ni bintu bike ekyaro isiko biyira na bona kisokoro cyeito kisokoro likwenda kugenda bali witanira bintu gete onango nturi toroje ikinga kiduwata iye asingi kyabono no kore gintu kintu kunyara ento kore buye kyara duwada bana duwada bajukoro lingo chabali nkizoko batikira kira bakache okay toroje na inde kira bakache montari beza knowledge no manyi okay no bongaini boli boragere banyara ko menyenseye no buja no bororo toroje okay na inde kero to koli ren mono ase African communities bonsi kungaini mbole wase mimbole bwarengo buja bwaratumege ase jinga kichigocha okay timai diwa sene ni mentre na ganta kasini no bona asukuna jevina yusikoli elinjira bina biko na Kenya tokosa nega hujuri mwakili ndari mwakili tukandurira niga beso wakana no besa wakana mushowe mbekwechera lakini aturanyoro gende inabe kwechera turanyoro gende kwa umieze turanyoro gende umaenda indi kungira kotini umugusi yariko aganye kintu kya rais ya teona ki ngori omochero kwa momochera kwaitaba
nuru je nambo gwakora kwa isawa nga kibondo okora no tagetu akwabere kama watega chuli ng'ombe mo uteibere umulentere barosie ndagera barosia wamate mwakwanania mwate onankyo ndukwirurira noje bono bono ukugaya n'ibintu nkire yo mugusi oye beke nse mone kugaya n'ibintu togera kotini togera kotini nere liwana bo eliye tubono buna kwa yetebire igo digisekoligerera ibu yamone gento gwakwanira abunga traditional ways tinchire chitu chigikuru chibwate nkolikerere enene sana gwechese chireito no tukubuguri chimbwe chichi abantu bande tukireta chibwate umuchanda bono daktari igitabu yake buna kirega nayo kete ebichi nayo keta marikaya nga kyogo cha paka wikira gwake kolera gikire ekerengeke aba nabokonyo nabona mwako yo umwana oyo ayuligete nokoboko mwalimu ku ukali nyambasora abade skuru ali nyanza ngamosojo mwako oyo gali kuna ku amana abantu bakuru unakulika akama akonywana unakona kulika umwana oyo bezi lakini bono uganirie oroberi ngero mate umwana igo kwera senjira gete buje gero umwelio umondayo ayo kero montali kirego abato ko tukomakwanya ko yoroberi naki nakiurate beke storytelling ewono ngagyo atebeke ngaisa kai go ibolitu kera ibolitu kibintu byali twateba nobirige to gaikerania tik onye mbikena ndi tomende nekene twamukonya kolengererigo ekera ukina nsinge kyale bayibuli bayenga kibale bakiale bayenga kibale ngekiyo ubugambi bwagusinge kibale yani kumanyana ki umuntu wekera kine mbintu ki byagereza akaba oyu akaja kuba unabere beroje twayirobiri gocha umugano oba toma abaso kuligerina umugano uroberiwe toma kuligerina eluga rende lugeye liwekane oliyo uji wasoma twakwa n'ibintu mpaka turamusiriri beroje byagera gero kulige tabutete gesoma hiwekane igendo wa communication oliyo uji wasoma nake twaligerije luga kero toma ukirobere ende gesomeka maligana ina n'abagoro so twakirobe twadesign ngabeka bicha toma kogenda ase yo print bona uyu no rumuro biri woja nainde edo wade baiga bintu gento keyo muntu kwalikire oroje nankire kya muhimu oro wana ngeishaini unabono mo mwago naje takashira twaru gashema geta gali gete mebaye no ikomye mu gusi akamagoria ne bibilia ibintu biko kirera beroje igali gete gitabu eke akanagore ngeishaini ngende kabiri ibon ikabandu bakani basoma wala gatwa etero kanywana opo semye bumugusi wezene mubayeno nabo ko bo linganisha no ne bibilia igia ne bibilia gitabu beroje tukagenda tukona buge cyana emyaka yara bethe itarimeke ikabe gitabu beroje akira korosie gitabu post bona abantu ngote bare tuche gwikira rero tatebege yao nigweli bwe ya mugikire kiri bubere aso muntu kawaida ngaki umuntu aramanye gitabu guchaka paka gikira to the level mocha gukebeka yesa na gwikira ligo liri kone ligo muntu kareiga etwali guli twerwa twakora pake gitabu kyaba gitabu kyabe twatebana singi naye birangere bya birima gitabu ligo liyo ethekereiga insikoye butra nerega nki yako ide okorosi gitabu urenji bintu binawa thena ki kokesoma ukiroberia kulika uchana eluga throje
umaye rena uke design kebe na uprint ase karatasi ibintu bino biko so ikintu giko tuita muno kabisa ni karatasi printing publisher nero nande go print bone na bora mbali ba the printing press yabo lakini asina tokoira twakana twa yaba printed okay bono mutaraika se printing machikona ari mukubwatiga iga maybe baga muchikwenda printing gusena bo kagwa korire gukirika kwa rero ndirekerengo muchikire gwigwikana ibintu bigwatata ibyonse machikona ari mukubwatiga igo makwira printing mate uikamo kona okorega asino muliki nuko ikamo korega mwaje mwaigwana naki igente kimbuya kembongekera mwaigwana mwame abateba nina ki igithabu igithuji ko gandu thebe ne mia twaonia nginje ngonyora ngiayo konyora twage sabu torusi kosti na kwera sa goje twajirusia tawade ye gutigara igoro ngakitoko ibagana mono ebese gutigara iga ase anyu kubade mia sing sarasin gere jinde jachire printing no muntu uri uko kesomage cyane buya no uri uko beka mariko buya bono to ni githabu ikemia intwe efaida ide goja irangi singumetana neye gujira umurigi nere singumetana twabagana iko igo bone kirengo kirimo igo eseme ko gende nene ya printing ebint okerosia na print ikeruma ese diango de na bantu bamaire bone kigusira bakesa egero ko iro monde ndige na gasoma agu kirire ai ndige na ko unde omo ugemanyete ma dana chinse cyane zimbwati ono goikoli ye injero komu akana buya egere abeke birengero byayeko era twaranga na babunyara gwentene nirarende nje buno muliki bona abubone tukubwaterana ase lili go chiko bali bage chiko basi 15 maybe tube 17 18 igo etukubwaterana naki kwa beka ensemo yawo nirili bono muchanda tubwate tindati gukwa na publisher chinda samari etagaiga narorire mbigano ya chenchiri kenen kelinga daktari iria twari gukwa na buna twachaka goteba ngaki utenya begete chinguru chiaye bosio agateba not koti yo nyari goti ninchi kumera na nere twachire sakawa rero migane chenje tito kali gulika igoro yo bwanchani una naumera na no mwanchani one sega ime buno bogema bono emegane na bera tokense mia gara ya yarolire ko yekana tiana go devio ubwanjani no ana se kalembo arenge na wono mungwana oyo ugoro kwa Alfred Nyamwanga ali gete na The Girl of Red Beauty gali gete poem no anye wasomire ndugo na Song of Lawino like Diana The Girl of Red Beauty tugatire bwa yagana go devia omo gusio kare da bwandi njira go expression bwanchani tangwere ngweras omo swachi olengo muya igoro bwa yebwe sobo aigo gwesa ngonde sangondo libwati de kabisa ore nechinguru dare nekieni ikiagero monte igenza abantu bari koligereria embo enkoro ya ene kiere nesigete umuchioria nabantu barabaya umugusinya de nambali gosoka siko kabere banyinga bataita mbana gwiteri muntu banyinga mbana gwiteri muntu banginga nainde no mukori meno ikiagera maedo muchino umuswati yato abasaje tuyatwanjirana umukino musubati musubati ingore nabana ngiki iki ni musubati kwa rero wagishana mbaragira ndagira raja kurobelia irumugo eremwe yame egeswe abana baragire abana besibi tro umusubati aina bora aruji besa narwa guso mwaga ngaki na bari kwakishana chombe njiro jigo kamwa mugondo no kore mwanini akini yo muntu manager yo muchie umushina wadinjira ari kuligera naki umuchiolia umusubati uro ngakyali isga nero ya karodio te isga ni ya ko muiri ka banyana bose nyakomoka bose musubati omino bose muiri onde uri kenyorogete
ukomanyeze ocho the ana umuchiolia umuswadi naro rabwenere sigani oleta abantu manyane ibintu ikienigero chingurunga kia maumba nembu ebintu byanze obirigerere abantu bamakugenda bagenda oboko kerorana bono ibintu byonsi indu tokoko bwanchani byale ngororo lakini rero maite nchira asenginjo tuteri kunyara maite ntu isigani alingi ngendo kinga character reference mundu onero gutinira naki mundu omuya lakini bono matuka rero mukumera nalia unesi biporo rero asoka goja wakagana nenkora bere okay kera ko bategera daktari gukwa negoro ya morality yani embwa ya renge asokuligereria bitago ibina bikoliko boni gesto ikaransta sobugima bwa bona iga tindeti gukwa no mulikyo yomo because to interact na barumba online dera abana barero usaba likibabona iga ebali feeling nabugo cha kulike gitabu ene show kuligereria kiro mpondo onyore gwa kwa irire birengo birebiyaho ibitagwe kamine byo nsemya ngo byakire togotaka none no gucyukwa n'ibintu kwa bibeka amafumbo maze igenda tukagwarije naye likagenda umuntu arengereri imagine so gibiteka birebyo none rengere none rugayo mu bushira wa yari inchira yakire kirendo gikwanikirwa bantu king character king ingengorana halia ngo mujigo salitole ngo bitawo bya saina tubitagiti saina yabo serio bi etrakeire asengenjo na nkibwatu mwana we lakini tukube kinchira gite reke go twara amasikani chinso male to yaira raisi to yaira raisi ekyagara omuntu bunole bana ngwara gutara gichobole so goso gojage chobole gutare mutara gojera butuko igago biyoge iyo ya bid lakini kwa uyaga mana boko yabonyira wasoka bareka ibintu bya ruberu wenjireka bebe na bibisiru bibisiriye buyaga egera no nyara ibindi bikamagiga uriyo musomi obisoma injira ako akobwa tari buronge that is good buna gwatebirego content ya koni woniga explicit but bono gwatebire morality kero kulike binteka minebi ebirororo kuligereria kera mugukora monchurire ngo twara muri conflict no muliki because yago tebinga mwandu usie kirenga kia na pi go tojina intrende na botoko mo tomo semia twade bana ki ngiuta yego teba mwana ngiuta yego ikera asigete okay onye gotegethega tukolegas naye ntubende kubeka biwango igai egere igithabugite tu mwana uri oye tusira turoje inki kiri kware ko ikirenga kiri bwathe buri igithabu ngesira nkwe gitole content is komono agine ma de bintu bire byasalia mangana chinso kwe gitole lakini okwegi no menya na menya sikali myaka 25 no mbarabu bintu bini bane getwa bibisire asigete bibisire eshel vu ngao na inde okonye wana no nyene bintu bakubeka media bakubeka online ile boero wana PG nini what na inde tokonyora gikubu chala hisiga lakini wono intu ikirase tukwane kiramba nabake mangina bagaka undiro eri mutusaliere character ito kera gukwanire bi chinse chisiko usokwega tubwate bage bitabo bikuru chinse chisiko kwanyoranga aba Kenya gusaba abantu ba Kenya gaiga na ubagokora acting maybe ase oburikyo bwino mbire bigo cyabana bara active speaker na na school ase ebitabo school ase bonto aikire monona ase ebitabo byogosoma igente kama tutara ikirana toso noko bie curriculum curriculum biro bie tiri timbo binde gocha ma bita bie bire ange 300 catalog timbo byanze biro bie tiri because of school chi story cha bana
mbiro bya revision ibitabu byo gusoma gwetha matemo mbiro course books toroje goja bono mbiro lakini turaikase turairu mugano tuyubeke TV gaiga play play njiro jiri lakini production more in the plan no bono twa rosio mugano bwa sakawa ikatwakorete gitabu kia sakawa enda kama twathe gukora no kore documentary toroji ya wandu rero wagu bitari ke computer sim yo uligere kubuga gusoma toroji into akora the project yo lakini tiraera mugano sakawa na Kristo kemwa tumwa dieta ukia yaiga na aligete play mchezo wa kuigiza wo tenyu au rogana utenyu buna bako umerana na Northcote buna ko mu betalitimo toroji igende kabireki so ebinte yungo kora tule tekento narwo chire igure tabu yisiko maide yango debe bokongore ase industry yo ake chaba Kenya Kenya abande bagoliye ya masomo bune eschool basoma kwalgera sia mwana ibe kwa tamademo ukora byaerap bono abanta bange baligirete naki no abanta bange bale chiskuru gotebye ange asilimia 95 ibitabo bigoso Kenya ni skuru yote ase ogosomia lakini je kora deyo mandoiga ese myuma dinengale tali wage sabu 1+1 anyole dijibu tali ukomanya kulike esentence ikia upo ngai nimboraiga unabono borase community abantu kumanya historia utara kumanya insinga kieko kora kumanya ibintu bya serikali nenga kieko nkinko bokera maambira jwake kura yani nkinguri upo ngai niboria ebogoje gwetani school alisiko yo na rekora ka to ba ndegasi nkaransi tegaiga umuntu abwate gitabu umere da gusoma wanawa ujigasi mara wakwerana wiki kwa rugore gitabu wiki no bugori kende wanawa asoma wanawa abandi bagosoma sana wetania mangane school seito ga nkolengere ndo wende kuira na asto de wana ki wasome school kurambuya ikalche wesomera na kumanya bintu binde byo wetania wende kiagara wono ngai nimbore school tako ese nchondo cyo mu director itagataba chiarire daktari ndikarete no mugano mutambo bwate ucha konyora libaga tuikaransense tuligereria magana mange ebitabu ebinge biroro bimokoro sponiga batwachire sesemu yo mtandao nando buya igore ya IT expert rero tutagete umuntu agate soft copy apart from ebitoko bugoria makaratasi mubwate ebira available soft copy ebintu ko na ebooks na umuntu akugora keriyo kugora kyaba ase computer yao tokona kugetuma tuma sena takanya neke the god of the red beauty na so Amazon na kenyora ebimbiro bitabu byonse bira Amazon na ukugora buna kereigo wosoke ukegore ebook igombiro igendo utanyore kero kitutako PDF PDF elio gonga nuri sendi kamera bana lajire wagie chaba naije ono bali bagosoma onyore na mbali ukora ige ututara kora inako batebiga kero mwaka ngoso kitole gendo iguru kwa calendar irikireke gusi erigireke gusi bono umwaka uyo bwekiri bubere 2025 nemo ndoche muri gete bisasimiro byabagusi bya kale ase bali gusasimira igero mayizo mugusi no anya tuko na goira yo no dini yaje tugoje umugusi gamanye dinya sae mono even wetani abantu bandi ekyagera kirigendo umuntu ari gukora igari goira naki engoro kisokoro roji bono inchira nere na bono tete bimbura kero ya buriri ebari guimoga baenda libina eri arengi ceremony yo gusaba nyasa areze mbura
baketwe thoroji Okay. ekiroko gosero omonto njirire twateba muji osonsorana ekwara kwenda wasibigwa kwenda gosinekere kiarangenyo wasibigwa ekirkwairana fresh ekirwanchiranwa as a community thoroji igaba usimba bwadi bintebyo na hindi bintebyo ezogarigenda ekero kwenda ari katoliki bose esidie twasaba ntoba udiki teyo nene mono teyo monene mono daktari chinsa chialire sencho kulende biro nande bya mona sokonyora libaga you are a very busy man no eka sinero lakini wona intwe wega twagire bintu okora ikoko okay ti mugusia sana daktari ukwana iririete koko ekoko ekigusiba tatebeneka etali campaign abagatebo kuno okonya abone ngo serikali bali nataka wana olibeke bya ekero ngotebana okuwa kerigente koko no kumanya abantu ndabuliri akabeire negento kyabeire babugichi konu cyaba abantu bacha noje yani go draw attention to noje igona ugwakere kusigere transformative actually lingana lituli tukubona lende na liye koko wato tigeire nindo chino bwate echemini yekegusi gose calendar yekegusi mwancho muri liga igari getekegusi na okerekia chikaunti chito chikororekana egento ntaroraga iga negento gikoro kira lituko libwate ebintu bya mu gukwanira January muri getekegusi mugalika mugumo obalema na guchiabo chialiro mwancho muri getamo nero February no tolibone getamo okay mono ebitabu bigotoka nuria mono nuria bookshop galia duade shelvenen asumondo ratake kugora nuria bookshop naenda bagotorio mutandao atuikere olio daide kulika gusukugora okay asante sana bia mona sokonyora libaga gucha studio ntokoleti no taka mugusitwa motiga kagendete kuligera ligaiga next time nije ngoburia bagusina bundo chabango ligete babo Tony Mochama no mulikyo yo kabere seka gazeti ndo chana ligete 2063 last mile bet getabu ibine biga bagusina bwa bangi mo publish apa kusin baro enamba lakini abantu na across my that thing to twale kwa amba yuri abakusi lakini abo live into yakusi thank you so much mbiya mono sana oyu daktari Mochama amini nyanchama twalingenere asema mbiya bono twanyare ko batokwana nere ase twaligereiri igoro yobolikibwe bitabu na nemono kwana ire nsemenene yogo kaligente kuruko publish ko bekire gitabu ikieni korori gitabu ikiabweneire kia beire kia gocha sora sokosoma nabwate chisemigoro ya mangana information technology aire arotinya kwane tinonya ninche murange tukulinde bangina bakali gotebu gusi bata number 1 chibese chiabura kuruoro daktari no chote tebi nambe ya menga yirwete kuru nechi semo chinde chia muloti ngokwanuchire aigane Soko TV murobelia Soko Bwakiri oyalire dayana tebi litali oturu Manjito muligere na nchi tiangwa kiringambi ya mna susanga nitwa sen Soko Bwakire daktari asante sana Soko cha nisemi ya mange and we hope for more to some mogusi yeah man tianza boki asante sana